ถ้าใครใช้ถ้าใคร Play. ใช้คอมปิดมือถือเป็น Airplane Mode ไว้ด้วยนะคะเปลี่ยนโหมดไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะรบกวน We've begun recording, so now what I'll do is mute your microphones from my end. Don't do it from yours, and we'll get a better recording quality. ตอนนี้เราเริ่มบันทึกแล้วนะคะสกอตปิดไมค์ทุกคนเพื่อให้ประสิทธิภาพในการบันทึกเสียงออกมาได้ชัดเจ Okay. นที่สุด All right. So the first thing everybody needs to know is that when the recording begins, this becomes a telepathic journey. เมื่อเริ่มต้นการบันทึกการสื่อสารทางจิตของการเดินทางเริ่มขึ้น This is a pure form of communication between the Atma, the round spherical being you are, people call soul, hovering above your body, running it right now, and the omnipresent power. It's a direct connection. เป็นการสื่อสารทางตรงกันระหว่างแอตมาซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงมีลักษณะทรงกลมระหว่างแอตมากับแอตมาและพลังงานของพระผู้สร้าง This is something you all knew how to do really, really well before this lifetime. สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พวกเรารู้จักวิธีการทำมาอย่างดีก่อนชีวิตนี้ There's only one thing in the way of people remembering how to use their higher faculties of being, how to travel the multiverse, how to go to higher realities, how to go to other planets, how to meet people from other worlds. มีอยู่สิ่งเดียวนะคะที่จะทำให้เราสามารถที่จะจดจำตัวตนของเราได้สามารถเดินทางไปนอกมิติต่างๆสามารถที่จะไปรู้จักบีอิงที่อยู่โลกอื่น Don't think if this is something you're experiencing for the first time in eternity. You're not. ๆอย่าคิดว่าครั้งนี้เป็นการมีประสบการณ์ครั้งแรกของพวกเราในการดำรงอยู่ที่เป็นอย่างยาวนานไม่ใช่นะคะนี่ไม่ใช่เป็นครั้งแรก The biggest truth I can ever share with all of you before we to prepare for the journey is this. ความจริงอันยิ่งใหญ่ที่สกอตจะแชร์ให้พวกเราฟังก่อนที่เราจะออกเจอนี้กันในวันนี้ What you are is a spherical being that is an energy that is non nuclear, non atomic, not DNA, not molecules. It's part of the energy that is behind and supporting galaxies and stars and dimensions. ตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นพลังงานที่ไม่ใช่ DNA หรือไม่ใช่มวลอะตอมใดๆแต่เป็นพลังงานเดียวกับพลังงานที่ซัพพอร์ตสิ่งที่ดำรงอยู่ในทุกสรรพสิ่ง All of you have run billions of bodies. I know this is hard to comprehend right now. ตอนนี้มันอาจจะยากที่จะเข้าใจนะคะแต่ว่าพวกเราทุกคนเคยรันร่างกายมาเป็นพันล้านชีวิตแล้ว And you don't need to remember billions of lives. A brain, an earth, and a body could not hold such memory. เราไม่จำเป็นต้องจดจำชีวิตเราเป็นพันล้านปีได้เพราะสมองและร่างกายของเรานี่ไม่สามารถจะเก็บบันทึกเรื่องราวนั้นได้ Not the brain, not the brain. The Atma you are, the spherical being, can hold such memory. สมองและร่างกายของเราจำเรื่องราวไม่ได้แต่แอดมาสามารถที่จะจดจำเรื่องราวได้ทั้งหมด There's only one thing in the way of anybody recovering who they are and all they knew before they were born here, and that is one thing has to be removed, and that is fear. สิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะต้องเอาออกไปเพื่อให้เราจดจำได้นั่นคือความกลัว Secondary implants are not little electronic chips under the skin, if any of you have heard of that, in UFO and disclosure people online. It's not that. ตัว secondary implant ไม่ได้เป็นชิปตัวเล็กๆที่ฝังอยู่ในร่างกายที่เราได้ยินมาจากเกี่ยวกับเรื่องราวของต่างดาวยานบินต่างๆมันไม่ใช่แบบนั้น Those little chips were done in the 50s by classified people and tested on people without their knowledge to see if they could undo what was done to them. And it was not a good thing. ตัวชิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดย Classify เมื่อปี 1950 พวกเขาสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาในสิ่งที่พวกเขาถูกกระทำ They stopped doing that decades ago because it failed. It did not work. They were trying to undo what was done to them, thinking it was in the body. It wasn't. พวกเขาหยุดไปเมื่อประมาณ10 ปีก่อนนะคะเพราะว่าสิ่งที่พวกเขาพยายามแก้ปัญหานั้นมันแก้ไม่ได้เพราะสิ่งนั้นไม่ได้ถูกฝังอยู่ในร่างกาย When you can, go into Google and look up what it looks like, the electromagnetic field that surrounds the planet Earth.
ถ้ามีเวลาลองเข้าไปเซิร์ชใน Google และหาภาพสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบโลก That's easy because it shows this big field of energy that comes out the north or comes out the south pole and goes in the north pole. It surrounds the outside of the whole planet. เราจะเห็นภาพสนามพลังงานที่อยู่ที่ขั้วเหนือและขั้วใต้มีการส่งพลังงานออกมารอบโลก That field of energy is made out of the hue, which comes from the first word, half of the word human, but is the first sound behind creation. It is the omnipresent power that's supporting galaxies and people and all of us. สนามพลังงานนี้สร้างมาจากสนามพลังงานของฮิวซึ่งอยู่ในคำครึ่งแรกของคำว่า human เป็นเสียงแรกในการก่อกำเนิดทุกสิ่งและเป็นเสียงแรกที่ทำให้ทุกอย่างสามารถดำรงอยู่ได้ The same electromagnetic field surrounds the atma, the sphere you are, just like a planet, way around the outside outer border of the golden layer on the outside. It surrounds it just like it does around the earth. สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ารอบๆแอตมาของเราก็มีเช่นกันเป็นสนามพลังงานที่อยู่รอบนอกของแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราเหมือนกับสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าโลก What people call the aura on earth, which seems like to them little colors of layers near the body, is not the actual aura. It's an electromagnetic field that surrounds in a big sphere out the top of your head and the bottom of the spine, and it looks identical to the one that surrounds you, hovering near the ceiling, looking at that body right now. คนบนโลกเรียกออร่าหรือแถบสีต่างๆรอบๆร่างกายแต่จริงๆแล้วสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ารอบตัวเรามีขนาดใหญ่กว่าออร่ามากที่มีกลุ่มตั้งแต่ช่วงศีรษะลงมาจนถึงกระดูกสันหลังและก็เป็น Understand, hold on แล้วก็มีสนามพลังงานเช่นเดียวกับแอตมารอบๆตัวเรา understand that implants, the thing that keep people from remembering because of fear, is out in that field of energy that surrounds outside of the being, the Atma. Implants cannot be placed in the Atma itself. Implant ตัวนี้นะคะที่ทำให้พวกเราอยู่ในความกลัวมันถูกฝังอยู่ในสนามพลังงานรอบๆแอตมาไม่ได้ฝังอยู่ในแอตมา Implants, secondary implants in specific, which is what this journey is about, contain torture and death and intimidation, like if you try to remember, we'll kill you again, kind of stuff. But you must know that these experiences implanted there are not your own experiences, they're artificial. ตัว secondary implant เป็นโปรแกรมที่มันมีโปรแกรมของการฆ่าตายคำขู่ความตายความกลัวต่างๆเป็นโปรแกรมที่ไม่ใช่ประสบการณ์ตรงใดๆของเราเลย This means that people who are trained on earth to believe there's a subconscious mind, there is, it means it's below your level of awareness. It means you don't know what's in it. คนบนโลกเราได้เรียนรู้ของคำว่าจิตใต้สำนึกซึ่งมันมีอยู่จริงมันอยู่จิตใต้สำนึกซึ่งเราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่บ้าง We're not meant to have a subconscious mind at all. พวกเราไม่ควรจะมีจิตใต้สำนึกใดๆเลย That means people on earth, all 8 billion of them, are not normal. They think they are, but they're not. หมายความว่าคนบนโลก 8,000 ล้านคนยังไม่ปกติพวกเราไม่ได้เป็นปกติเลย It is good if you close your eyes to go on the journey, and I'll tell you why. มันจะดีนะคะในการออกจากนี้เราต้องหลับตาเดี๋ยวสกอตจะบอกว่าทำไม It's very simple. When we close our eyes, it shuts off that part of the brain that allows negative energy stored in the atmosphere of Earth to come into us from outside. เหตุผลง่ายๆก็คือเป็นการปิดสัญญาณสนามพลังงานลบที่อยู่รอบๆโลกไม่ให้เข้าไปในสมองของเรา Also, although you've not trained this growing up, when you close the outer eyes, like when you put the body to sleep at night, an inner vision opens up from the white core of your being, known as the Atma or soul, and it has the capability to look into the multiverse and know things. แต่เป็นเพราะเราไม่ได้เรียนรู้มาตั้งแต่เกิดยามที่เราหลับตานั่นคือการเชื่อมต่อเป็นการเปิดตาในหรือเขาเรียกว่าแกนกลาง core energy ของเรา There's more to it than this. มีอะไรที่มากกว่านั้น Before we begin this journey, most of you have heard of, or you will now, there are two couples that I've introduced to this work for the benefit of people on Earth. สกอตได้แนะนำคู่2 คู่นะคะที่ให้คนบนโลกได้รู้จัก
They are Shantiel and Tonaltiel, a man and a woman, and Dantiam and Lamtiam. ทั้งคู่คือชอนทิลโทโนทิลและดอนเทียมแลนเทียม They are humans like you that come from an area far beyond what people call the Pleiades in a constellation in our galaxy. เขาเป็นคนลักษณะเป็นคนเหมือนกับพวกเราคนบนโลกแต่เขามาจากดวงดาวอื่นที่อยู่ไกล These couples are many. We're beginning to introduce more of them to people on Earth. มีอยู่หลายคู่นะคะอีกหลายคู่จะได้รับการแนะนำให้คนบนโลกได้รู้จัก There is one standing behind you, each one of you right now. This is normal for humans from other worlds who did not grow up on Earth. ตอนนี้ทุกคนมีคู่สามีภรรยาที่ยืนประกบหลังเราแต่ละคู่อยู่นะคะซึ่งพวกเขาไม่ได้เติบโตมาบนโลกใบนี้ They have the ability not only to travel in advanced spacecraft, but they have the ability to leave their bodies and have since they were born. They have to get out of their bodies and work with you when you're out of your body to remove these implants. พวกเขามีสามารถในการขับยานได้และพวกเขาก็มีความสามารถในการออกมานอกร่างกายของเขาและใช้วิธีการออกนอกร่างกายของเขามาช่วยพวกเราเอา implant ออก Implants like this cannot be removed by anybody on Earth in its atmosphere, and there is a reason for this. ในการเอา implant ออกไม่สามารถทำได้ในบรรยากาศของโลกและมันมีเหตุผล Everything done by people, to plants, to animals, to the sky, to the water, inside Earth's atmosphere, going back 65 million years since the dinosaurs were made extinct, is still recorded in the atmosphere we breathe. ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกไม่ว่าคนทำกับคนกับสัตว์หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆทุกสิ่งที่เราหายใจเข้าไปยังถูกบันทึกไว้ที่สนามย้อนหลังไป65 ล้านปีถูกบันทึกไว้ที่สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าโลก People operating on Earth have subconscious influences that are negative that misdirect their actions. คนบนโลกมีจิตใต้สำนึกซึ่งทำให้มีผลกระทบกับการกระทำ They don't even know this is what's happening to them. เหตุผลก็คือพวกเขาก็ยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา A being who is trained and properly prepared to work with beings from other worlds and master teachers, of course, has their permission to work with them and vice versa. It is done out in space, outside of Earth's atmosphere. มีอิงต่างๆที่มาช่วยในการเอา implant ออกพวกเขาได้รับการฝึกเพื่อมาช่วยเอา implant ออกให้กับคนบนโลกโดยทำกันที่นอกบรรยากาศโลก And yes, every one of you have the ability to travel to such a place. Not the body, but the real person, the real individual. You can do this. และแน่นอนว่าตัวตนที่แท้จริงของเราแต่ละคนมีความสามารถที่จะเดินทางออกไปในจักรวาลได้ทุกที่ And I'll tell you how simple it really is. เราจะบอกว่ามันง่ายยังไงนะคะในการทำได้แบบนี้ When you daydream, everybody knows what daydreaming is. It's just like picturing going to the ocean or going to visit a loved one or going to the store. เหมือนกับเวลาที่เราฝันกลางวันหรือเราคิดถึงคนที่เรารักหรือไปทะเลหรือไปร้านซื้อของที่ร้านค้า And then your body follows wherever you imagine. เมื่อเราคิดหรือจินตนาการเราก็จะพาร่างกายเราไปที่นั่น Every one of you knows how to do that without even a second thought. เราทุกคนทำแบบนั้นได้โดยที่ไม่ต้องคิดซ้ำ When you do this and imagine going somewhere, it's not being done in your brain. The brain, its structure, does not have anything in it to imagine. No camera projected on a movie screen. Nothing like that is in the brain. เมื่อเราคิดและจินตนาการจะไปที่ไหนมันไม่ได้คิดหรือถูกกระทำขึ้นในสมองเพราะในสมองของเราไม่มีจอภาพหรือฟังก์ชันที่ใช้ในการทำงานนี้ The only part of you that can actually imagine going somewhere is in the Atma itself, the real you that you were made to forget before you were born here. แต่แอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นผู้หรือเป็นสิ่งที่จินตนาการให้เราไปยังกระทำสิ่งต่างๆได้เป็นสิ่งที่เราจินตนาการก่อนที่เราจะมีร่างกายที่จำอะไรไม่ได้บนโลกนี้ I do not personally remove secondary or primary implants. ก็ไม่ได้เป็นคนที่ remove ตัว secondary implant หรือ primary implant That is done by beings from other worlds who come here to help this planet not destroy itself, that are beginning this work, who do not have subconscious minds. They've never been implanted and they were never born on this planet. แต่ถูก
ช่วยเหลือหรือทำจาก being ต่างๆที่เขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้ซึ่งไม่เคยเกิดบนโลกนี้ไม่เคยถูกฝังด้วย implant มาก่อน They have no subconscious influence to be affected to misdirect you in this process. พวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกที่มีผลกับพวกเขาและเขาไม่นำทางเราไปในทางที่ผิด The body that you see before you that I run, I was forced into it when it was 3 years of age. ร่างกายที่เราเห็นร่างกายของสกอตที่เราเห็นนะคะสกอตเองมารันร่างกายนี้ตอนที่ร่างกายนี้อายุ3 ขวบ I came to Earth to meet with world leaders at that time in order to help change the world back then. So did other beings from other worlds. They were turned down by the world leaders who were too afraid of them. ในช่วงเวลานั้นสกอตเดินทางมายังโลกใบนี้เพื่อจะมาเจอกับผู้นำโลกเพื่อมาช่วยในการเปลี่ยนแปลงรวมถึงบีอิงอื่นๆแต่ว่าผู้นำรัฐบาลโลกของเราปฏิเสธ The series agenda reveals the hidden truth about how this is done and how a ship can be captured when there's a leak in secrecy approaching the Earth and they could be killed or stuffed in a body. But this is not a sorry story. Everybody on Earth had this done to them. We're all in this together. เรื่องราวต่างๆสามารถจะหาอ่านได้ในหนังสือ The Series นะคะว่ามียานบินเข้ามาอย่างโลกนี้พวกถูกจับและถูกฆ่าตายซึ่งทุกคนบนโลกหลายคนบนโลกก็ถูกกระทำมาในลักษณะแบบนี้ If I had time, it would take weeks for me to tell the rest of the world what I had to go through during most of this lifetime in order to get free of this and to choose to begin to do this work for your benefit. อาจต้องใช้เวลาเป็นหลายอาทิตย์หลายสัปดาห์ที่สกอตจะเล่าเรื่องราวในเรื่องของสกอตว่าต้องผ่านอะไรมาบ้างมาค้นพบความจริงอะไรก่อนที่จะนำความจริงนี้มาเปิดเผยให้ฟัง There are generally 3 secondary implants in a triangular position in the electromagnetic field that surrounds the outside of the being you are, the Atma. มีตัว secondary implant 3 อันที่ถูกฝังเอาไว้วางเป็นรูปสามเหลี่ยมในสนามพลังงานรอบแอตมา And they're also located in the aura that surrounds your physical body. They're connected. และมันก็มีอยู่3 ตัวที่วางอยู่รอบๆออร่ารอบร่างกายของเรามันเชื่อมต่อกัน They were put there by the terrible misuse of science off-world, out in space. มันถูกฝังอยู่ที่นั่นโดยการใช้วิทยาศาสตร์ผิดทางที่มาจากนอกโลก Secondary implants that are going to be removed tonight. ตัว secondary implant จะถูกเอาออกในคืนนี้ They influence keeping in place what's called the primary implant. มันถูกวางไว้ตรงนั้นเพื่อให้ทำงานร่วมกับตัว primary implant Secondary implants are not your own experiences, but they do mask wondrous lifetimes you had out ancient times in the galactic universe. It keeps you from accessing those things. They're your lifetimes. ตัว primary implant ไม่ได้เป็นประสบการณ์ตรงจริงใดๆของเราเลยแต่มันเป็นตัวที่ฝังเอาไว้ทำให้เราไม่สามารถเชื่อมต่อกับประสบการณ์อันยอดเยี่ยมของพวกเรา Once the secondary implant, the programming part of it that's negative is removed, you will begin to have access to these 3 lifetimes, and they are very wondrous. เมื่อเรามีการเอา secondary implant ออกนะคะนั่นก็คือเราจะสามารถเข้าไปเห็นเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตสำคัญของเรา3 ชีวิต We're moving into group guided secondary implant removal journeys and away from one-on-ones because it's not possible or practical for me to guide hundreds or thousands of people one at a time, one-on-one. In those, we could show some people what's in some of those lives. In this one, we can't do that because it won't make a difference in the quality or character of what we do. We can't because there's 9 people or 10 people here. And it means exploring 3 lifetimes per person, which would take many hours. So we have to go a different way, and here's how we're going to do it. เราไม่สามารถที่จะไกด์เอา remove implant ให้ออกได้เป็นวันออดวันนะคะเพราะว่าจำนวนที่เราจะทำออกก่อนหน้านี้ที่เราทำทุกคนแต่ละคนจะเห็น3 ชีวิตของตัวเองแต่เราเปลี่ยนมาทำเป็นกลุ่มแบบนี้เราจะไม่สามารถแสดงชีวิต3 ชีวิตนั้นได้แต่ทุกคนจะได้รับประสบการณ์เช่นเดียวกัน There's a man and a woman standing behind each of you that I began to tell you about that are from another planet. And they're showing you a perfect physical form. It looks human, dressed well, about 6 feet tall, long hair to their shoulders,
slightly bigger eyes than Earth humans. This is how they first connect with you for your benefit. ในขณะนี้เราแต่ละคนจะมีคู่สามีภรรยาที่มีร่างกายทางพลังงานแต่งตัวดีหุ่นกระชับสมส่วนดวงตากลมโตกว่าคุณบนโลกทั่วไปนี่คือเป็นการเริ่มต้นในการเชื่อมต่อของเรากับแต่ละคู่ Doing this work for them for your benefit is very uplifting to them. It's easy and effortless. ในการทำงานของพวกเขาเพื่อมาช่วยเราเป็นการทำงานที่ได้อย่างง่ายๆและพวกเขาก็รู้สึกมีความสุขที่ได้ทำ You will get an impression if you use your creative imagination. Now, this is just the ability of the Atma to see into the universe and see things without using physical eyes. เราจะได้ประโยชน์นะคะถ้าเราใช้การเห็นจากแอตมาการใช้จินตนาการจากแอตมาโดยที่ไม่ต้องใช้ตาทางไกลเนื้อของเรา Most of them are human or humanoid. They could have snake like skin without scales, smooth, beautiful, handsome, perfect, flawless. They all appear to be about 36, but they're several hundred to several, maybe 600 years old in compared to Earth people. เราให้ใช้แอตมาตาจากแอตมาของเราเป็นให้ใช้แอตมาในการมองนะคะเราจะเห็นบางคู่อาจจะมีผิวเหมือนเป็นงูนะคะแต่ว่าทุกคนสวยหล่อสูงประมาณ6 ฟุต Somebody dropped off here. But that's okay, we'll keep recording. They won't be able to get themselves in the recording, but they'll be able to come back and see the whole journey anyway. เดี๋ยวมีคนสัญญาณหลุดไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะบันทึกกันต่อ Hovering above their head is the Atma. สิ่งที่ลอยอยู่เหนือร่างกายพลังงานของพวกเขาแต่ละคนคือแอตมา The body looks physical, but it's pure energy. It's not a DNA body. ร่างกายของพวกเขาดูเหมือนร่างกายเป็นคนเหมือนกับพวกเราแต่เป็นทั้งหมดคือร่างกายทางพลังงานที่ไม่มี DNA What these two do is keep your secondary and primary implants turned off, that's subconscious, so you can go on this journey and see yourself because you've always had the ability to see how you really look to each other when you're out of your body. แต่ละคู่ที่ยืนประกบเราเขาปิดตัว secondary implant กับ primary implant เพื่อให้เราสามารถจะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราเคยทำกันมาได้ When you daydream and see going to the store, the same thing is done here, except because of my voice and because of the telepathic way it works from the pure source behind life, you're able to see that you have a body about 36, flawless, perfect. If you're a woman, perfectly beautiful, flawless, perfectly dressed, standing in front of the spherical being you are, hovering near the ceiling. And these two beings are beside you on each side. ให้เราทำเหมือนเวลาที่เราคิดจินตนาการเวลาที่เราอยู่บนโลกแต่ตอนนี้มีสกอตเป็นคนไกด์เราทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆได้เราจะเห็นร่างกายทางพลังงานของตัวพวกเราเองสูงประมาณ6 ฟุตมีร่างกายที่สมส่วนสว่างไสวสวยงามลอยอยู่ที่เพดานห้องโดยที่มีร่างกายทางพลังงานของทั้งคู่ยืนประกบเราอยู่และมีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงาน Good. She's back. Joy is back. Okay. หลับตานะคะคุณจอย When you daydream going to the store, this process is the same, except now you never trained this on earth, so you don't have it as an adult. All you're doing is shifting where you imagine to see things out of your body, because your body goes into the trance state we call sleep, the same way you put it in every night when you put the body to bed. ให้เราทำเป็นวิธีการเดียวเลยเวลาที่เราจินตนาการในทางโลกของเราจะไปร้านค้าแต่ตอนนี้เราใช้จินตนาการของเราเพื่อออกไปที่นอกโลกนะคะเหมือนกับเวลาที่เราทำทุกคืนเวลาที่เราหลับ Everybody knows how to put their body to sleep, but you'd be amazed to know how complex and masterful the process is to run a human body and put it on automatic every night so you can leave. เราทุกคนทำให้ร่างกายเราทำเป็นเพื่อทำให้ร่างกายเราทุกคนหลับในตอนกลางคืนแล้วออกไปมีประสบการณ์ถ้าเรารู้นะคะว่ามันมีความซับซ้อนมากแค่ไหนในการที่เราจะควบคุมร่างกายนี้และทำให้หลับ Everybody leaves their body every night, but they're not trained from childhood on earth to know how to bring back awareness of what they're doing.
ทุกคนทิ้งร่างกายทุกคืนเพื่อออกไปมีประสบการณ์แต่เราไม่ได้รับการฝึกตั้งแต่เด็กๆว่าเราทำกันได้อย่างไร This is different แต่ครั้งนี้ต่างกัน because of the way this works with friends from out of town, master teachers, Galactic Alliance personnel, very highly trained. Then we can get you out of your bodies, out in space, just outside Earth's atmosphere, in order for you to go through the secondary implant removal journey. ในการทำงานตรงนี้ต่างไปนะคะเราจะมี Master Being และ Being ต่างๆที่ยืนกับเรานะคะพาเราออกนอกร่างกายเพื่อไปมีประสบการณ์กันอยู่ที่นอกโลก None of you have a problem visualizing going to the store, to the beach, or to the city. This is a piece of cake for all of you. This is exactly the same thing that we can visualize when we just shift it to outer space, other planets, other extraterrestrial, higher dimensions. We go through the same thing, except we're turning on higher faculties of being that have been dormant for millions of years in order to get this done. เราทำกันอยู่บนโลกเราทำกันได้อย่างง่ายๆเราจินตนาการไปชายหาดไปร้านค้าหรือไปเที่ยวที่ไหนเราทำแบบนั้นเราจินตนาการได้เราใช้วิธีการเดียวกันในการจินตนาการไปยังที่ดาวอื่นโลกอื่นหรือมิติอื่นเป็นการนำความสามารถที่พวกเราเคยมีกันมาเป็นพันล้านปีเราเปิดความสามารถนั้นกลับมาใช้อีกครั้ง I want to describe for you two beings, for actually two couples, two standing beside me and two beside Perry right now, so that you have an idea of how they look, and you will be presented around you with similar beings of the same training, the same masterful capability from the Galactic Alliance that are starting to be assigned to individuals on Earth now. สกอตจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าจะมีคู่อยู่2 คู่คู่หนึ่งประกบกับสกอตอีกคู่หนึ่งอยู่กับแพรรี่ซึ่งแต่ละคู่ที่ประกบพวกเราแต่ละคนก็เป็นการได้รับการฝึกมาจากพันธมิตรกาแล็กติกเพื่อมาดูแลคนบนโลก What we're doing is helping you to be able to see as an Atma into the multidimensional universe again. This should be normal and natural for you, but it has been deprived people on Earth. This is changing. สิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่เพื่อให้ทุกคนได้มีความสามารถในการเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในจักรวาลนอกโลกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งพวกเราไม่เคยทำมาได้กันมาก่อนนี้ Shantiel and Tonaltiel, a couple, are from beyond the Pleiades and are Galactic Alliance personnel. ชอนทิลโทโนทิลมาจากดวงกลุ่มดาวที่เราเรียกว่าดาวลูกไก่และมาจากพันธมิตรกาแล็กติก He is 35 to 38 years old in appearance, or 368 Earth years old. ลักษณะเหมือนอายุช่วง35ถึง38ปีหรือจริงๆแล้วอายุประมาณ356ปี She is 35 to 38 years old in appearance, or 256 Earth years old. ส่วนโทโนทิลอายุประมาณ35ถึง38ปีอายุทางโลกอายุจริงคือ256ปี They are humans with slightly larger eyes than people on Earth have. ว่าเขามีร่างกายเป็นคนเหมือนเราแต่มีดวงตาที่กลมโตกว่าคนบนโลก On normal worlds, humans have four-stranded DNA, not two. ดาวโลกที่เป็นปกติพวกเขาจะมี DNA 4 สายไม่ใช่2 สาย Something happened that happened to people a long time ago that stripped them of two strands. That is also beginning to be reversed. มีสิ่งหนึ่งที่ได้เกิดขึ้นกับคนบนโลกเมื่อนานมาแล้วนะคะที่ทำให้พวกเรามี DNA 2 สายแต่ตอนนี้ทุกอย่างจะได้รับการเปลี่ยนแปลง To get to the higher use of higher faculties of being, the eternal nature we are, the secondary and primary implants have to first be dealt with. ในการที่เราจะกลับไปเป็นตัวตนจดจำตัวตนที่แท้จริงของเราได้ตัว secondary implant กับตัว primary implant ต้องมีการจัดการก่อน Chantial has long blonde hair and robin's egg blue eyes, slightly larger than Earth humans. ชอนทิลผมบลอนด์สียาวประบ่าดวงตากลมโตกว่าคนบนโลก Tonal Tial, his mate or couple, she has long brunette hair and emerald green eyes, slightly larger than Earth humans. โทโนทิลผมออกเป็นสีแดงประบ่านะคะแล้วก็ดวงตาเมื่อกี้ไม่แน่ใจออกเป็นสีเขียวนะคะ They are very experienced, well-trained technicians among other beneficial disciplines that remove what are called secondary implants. So the real person, the Atma, can begin to gain mastery over what is called the primary implant.
ทั้งคู่นะคะได้รับการฝึกมาอย่างดีเพื่อช่วยในการมา remove secondary implant ได้รับการฝึกทางด้านเทคนิคมาอย่างดีนะคะเพื่อให้เราสามารถที่จะเข้าไปควบคุมตัว primary implant ได้ They're standing beside me, right behind the blue chair where I am. ทั้งคู่ยืนอยู่ข้างหลังสกอตอยู่หลังเก้าอี้สีน้ำเงินที่สกอตนั่งอยู่ Dantium and Lambtium are also from the beyond the Pleiades, far into the stars way beyond them, and are Galactic Alliance personnel as well. ดอนเทียมแรมเทียมมาจากกลุ่มดาวลูกไก่เช่นกันเป็นกลุ่มเป็นสมาชิกในพันธมิตรกาแล็กติก Both he and his consort, his mate or partner, are 35 to 38 years old in appearance, somewhere around the same age and appearance as Chantil and Tonatiel. คู่ดอนเทียมแรมเทียมมีอายุประมาณ35ถึง38ปีเหมือนกับคู่ของชอนทิลโทนูทิล Dantium has golden colored eyes, not brown, and she has ruby red eyes that are slightly larger than Earth humans. ดอนเทียมตาเป็นสีออกทองนะคะส่วนแรมเทียมตาเป็นสีคล้ายๆทับทิมแล้วก็ใหญ่กว่าคนบนโลก These are described for you to recall in a second journey in the recording or now. And you can relate to them visually, and they will connect you to the man and woman standing beside each of you, which is a different couple, the same kind of masterful appearance and presence. ที่บรรยายมาให้ฟังทั้งหมดเพื่อให้ทุกคนเวลาที่ออกฟังเจอร์นี่รอบที่สองนะคะเมื่อนึกถึงพวกเขาและจะมีการเชื่อมต่อกับคู่ที่ยืนประกบเราแต่ละคนในวันนี้ Some of you may see the difference in their appearance, different body forms, different colored hair, longer ears, different slightly eyes, and all that. But sooner or later, you will notice them because they will be assigned to help you every night after this journey ends if you do a certain thing. เราแต่ละคนจะเห็นคู่ที่ยืนประกบเราแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันไม่เหมือนกันอาจจะสีผมต่างสีตาหรือสีผิวลักษณะผิวก็แตกต่างกันแต่ตอนที่เราหลับในตอนกลางคืนพวกเขาจะเข้ามาช่วยเราทุกคนทุกถ้าเราขอความช่วยเหลือไป Remember that these beings do not have subconscious minds with negative programs in them that can influence them like people on Earth do. They were not born on Earth, they were never implanted. อย่าลืมว่าพวกเขานะคะที่ยืนประกบเราช่วยเราพวกเขาไม่มีตัว secondary implant นะคะและไม่เคยเกิดขึ้นมาบนโลกนี้ดังนั้นเขาไม่มีสิ่งที่มากระทบพวกเขา They didn't go through some bizarre experience coming to Earth, being caught and killed and stuffed in a body with no memory. They didn't go through that. พวกเขาไม่ได้ผ่านประสบการณ์เหมือนกับพวกเรานะคะที่ถูกฆ่าตายอย่างทรมานแล้วก็เอามาทำให้เกิดบนโลกโดยที่ไม่มีความทรงจำเหลืออยู่ What these beings, these couples, are doing around each one of you is keeping your secondary implants with artificial terrorizing information turned off, and the primary implant, which contains your actual death and destruction that puts you in bodies here out in galactic history. ทั้งคู่ที่ยืนประกบพวกเราแต่ละคนพวกเขากำลังพวกเขาช่วยปิดตัว secondary implant ซึ่งเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับความตายคำขู่ความทรมานต่างๆและตัว primary implant เป็นตัวที่เป็นประสบการณ์ตรงจริงๆของเราที่ถูกฆ่าตายอย่างทรมาน Each of you has the ability to show each other how you really look, how we present ourselves as the Atma, presenting a human type form. It's always a perfect, flawless, 36-year-old, young adult, perfectly dressed, perfectly beautiful, perfectly everything. This is how we really are. เราทุกคนมีความสามารถในการที่จะปรากฏร่างกายทางพลังงานที่อยู่ที่ดูเป็นอายุประมาณสูงประมาณ6ฟุตร่างกายสมส่วนอายุประมาณ36ปีนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของเราและเรามีความสามารถในการทำแบบนี้ได้ It is a projection of pure hue energy in a form that comes from the white core of the Atma, the real you. ร่างกายที่เราปรากฏออกมาเป็นร่างกายทางพลังงานเป็นการปรากฏที่ตัวตนที่แท้จริงของเราทำงานกับพลังงานของฮิลซึ่งให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเรา Because they're keeping the fear turned off, you can see yourself in this way. You've always been able to do this long before you found yourselves born on Earth with no memory. ตอนนี้พอเราได้รับการปิดตัว implant ทั้งสองตัวทั้งสองแบบนะคะดังนั้นจะทำให้เราสามารถที่จะเห็นและใช้ความสามารถแบบเดิมนี้ได้ก่อนที่เราจะมามีประสบการณ์บนโลกนี้อันมาอย่างยาวนาน To see things more clearly now, we leave our physical bodies in the trance state called sleep
This means you might hear sounds outside. That's fine. The ears still work. But you, the body, actually goes to sleep the same way you put it in every night. การที่เราจะเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนเราจะต้องทำให้ร่างกายเราหลับเหมือนยามที่เราหลับในตอนกลางคืนทุกคืนมันเป็นเรื่องปกติถ้าเรายังได้ยินเสียงรอบๆตัวเราอยู่นะคะ The primary hue from source itself flows through my voice and is actually becoming your instructor. เสียงฮีลที่ส่งผ่านมาจากปากของสกอตจะส่งผ่านพวกเราทุกคนจะกลายมาเป็นผู้นำทางให้เรา The beings we work with set this up so that when we go out in space, you're being plugged into the pure hue, the original source sound, which goes and is connected to the source itself, or what we know of as the ocean of sound and light. Being ต่างๆที่เราทำงานด้วยนะคะจะพาพวกเราเนี่ยออกไปยังนอกโลกและเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่ในการทำให้ทุกสิ่งดำรงอยู่ได้ We will go out. I will guide you to leave that body behind in a very special way. And first imagine someone you love and respect. You're grateful they are in your life. A person, place, or thing, but something that makes you smile inside when you first visualize it. ก็จะเริ่มแนะนำนะคะโดยการให้พวกเราเริ่มต้นจากการจินตนาการถึงคนที่เรารักและเคารพจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของสถานที่ใดๆก็ได้แต่ให้ยิ้มได้เมื่อเรานึกถึง These first journeys like this, these guided secondary implant removal journeys, require a bit more time to get you prepared so that you get the best benefit out of the experience. ในการออก journey เพื่อเอาตัว secondary implant ออกอาจจะต้องใช้เวลาในการอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเพื่อทุกคนได้รับประโยชน์สูงสุดจากการออก journey นี้ You're going to find that because this is pure communication in an energy field that's omnipresent, no negative nature of any kind can penetrate it. เราเข้าใจว่าในการทำงานเป็นการสื่อสารกันทางตรงโดยผ่านสนามพลังงานของพระผู้สร้างซึ่งไม่มีพลังงานลบใดๆอยู่ในสนามพลังงานนี้เลย This energy is not nuclear, not atomic, it's not positive and negative, it's not weapons, it's not psychic. Nothing can approach the pure hue. It is the energy behind and supporting such things. พลังงานบริสุทธิ์ของพระผู้สร้างเป็นพลังงานที่ดำรงที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยดำรงอยู่ได้เป็นพลังงานที่ไม่ใช่นิวเคลียร์อะตอมหรือโมเลกุลไม่มีพลังงานบวกหรือลบไม่มีพลังงานอะไรที่เป็นลบๆอยู่ในนี้ได้เลย So you're floating near the ceiling, simply daydreaming it. Everybody does that. Looking ให้ down, ท what it would be like to look at your body sitting there. ให้ทำเหมือนกับเราฝันกลางวันว่าตอนนี้เราลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องมองกลับมาอย่างร่างกายที่เรานั่งอยู่ที่บ้าน Same way you imagine going to the store, except now you're up near the ceiling looking at your body. เราใช้วิธีเดียวกันว่าเราจินตนาการไปซื้อของที่ร้านค้าแต่ตอนนี้เราจินตนาการว่าเราลอยอยู่เหนือเพดานห้อง What you are is a spherical being. That's why all worlds and moons and suns and stars are round. They're made in the image of their creators, which is all of you. ตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะเป็นเหมือนกับตัวตนของดวงดาวดวงจันทร์หรือพระอาทิตย์ต่างๆที่มีทรงกลมเพราะคือเป็นตัวสัญลักษณ์ตัวแทนของพระผู้สร้าง If you like, you can say they're made in the image of the Supreme Being, or rather, Source or Prime Creator. จะพูดก็คือว่าเราทุกอย่างอย่างเป็นทรงกลมเพราะสร้างมาจากรูปลักษณ์ของพระผู้สร้างหรือ Prime Creator What you are as an Atma is exactly the same energy as the source behind all life itself. แอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราถูกสร้างขึ้นมาจากพลังงานที่มาจากพลังงานพระผู้สร้างทุกประการ You have always been this, long before you started playing with physical bodies. เราเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่ก่อนที่เราจะมีร่างกายเพื่อให้มีประสบการณ์กันที่โลกข้างล่าง But it's probably likely you haven't used higher faculties of the Atma in millions of years. It's time to change that. เราไม่ได้ใช้ความสามารถเดิมที่เรามีมาอาจจะเป็นหลายล้านปีแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง We begin by secondary implant removal journeys. ตอนนี้เราเริ่มต้นออก journey เพื่อเอา implant ออก I'm going to send out the hue. It's going to go in higher tones. And what is going on? Beings that you'll meet like Ambassador Torellian and Master Ramu and Master Opelum and Etin Din and others you will meet, including Galactic Alliance personnel, are sending out this hue with me right now. ก็จะเริ่มส่งฮิวนะคะแล้วเราก็จะเห็นว่า Tauralian Etta and Den นะคะแล้วก็ Master Being Ramu Master Opalam หรือ Master ที่มาจาก Galactic เขาร่วมส่งฮิวกับ Scott
You're going to see Shantiel and Tonal Pial beside me and Dantian and Lamtian beside Perry, sending it out with me. จะเห็นว่าชอนทิลโทโนทิลที่อยู่ด้านหลังของสกอตและดอนเทียมแลนเทียมอยู่หลังแพรรี่ส่งฮิลกับสกอต What we do is we get connected through the hue collectively with masterful beings, and it opens up a doorway from the source itself right down through us in space outside of planet Earth's atmosphere. สิ่งที่เราทำก็คือเชื่อมต่อฮิวกับสนามพลังงานของพระผู้สร้างร่วมกับมาสเตอร์บีอิงต่างๆเพื่อเป็นการเชื่อมต่อดอเวย์เปิดประตูดอเวย์จากไปถึงพระผู้สร้างแล้วส่งตรงกลับมายังเรา I will begin those tones now. You can do it silently inside and join me if you like. It will help you become more aware. ก็จะเริ่มส่งฮิวนะคะพวกเราสามารถจะส่งฮิวในใจได้เพื่อทำให้เราได้มีการเชื่อมต่อกันถ้าต้องการ There are two beings, the male and female, standing beside each of you near the ceiling. The spherical atma hovering above the forms they're showing you, just like you, are pointing upward. And then being expose ที่ yeah, go ahead. being ที่ยืนประกบเราแต่ละคนนะคะที่เป็นหญิงและชายที่มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของพวกเราแต่ละคนชี้ไปที่ด้านบน And the next instant, you find yourself at 10,000 meters in the atmosphere, still with these two beings hovering beside you, looking down through the roof of where you live. ทันใดนั้นนะคะเราทุกคนลอยไปอยู่ที่10,000 เมตรโดยที่มีอิงที่เป็นร่างกายทางพลังงานยืนประกบเราทั้งคู่เหมือนเดิมเรามองกลับมาข้างล่างที่เราเองก็ยังลอยอยู่เหนือเพดานห้อง You're an atma. You're not made of physical matter. You can see right through the roof. เพราะเราคือแอตมาเราไม่ได้เป็นสสารใดๆดังนั้นเราสามารถมองเห็นผ่านทะลุหลังคาได้ And you see us all hovering near the ceiling, looking down at our bodies. We are in both places at the same moment because the Atma is multidimensional capable. แล้วเราก็เห็นตัวพวกเราเองแต่ละคนลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องและลอยอยู่ที่10,000 เมตรพร้อมๆกันเพราะแอตมาสามารถอยู่ได้หลายที่พร้อมกัน The next instant, you find yourself in outer space, a distance from the Earth, surrounding a very special friend of mine, a very special masterful being named Torellian. ทันใดนั้นพวกเราทุกคนก็ลอยไปอยู่ในอวกาศห่างจากโลกของเรามานะคะเราทุกคนกำลังลอยอยู่ในอวกาศโดยอยู่ล้อมรอบทอร์เรียน Torellian is referred to as Ambassador Torellian from the Se Rays race. ทอร์เรียนคือเป็นทูตนะคะมาจากเผ่าพันธุ์เซเร He serves as a central focus point. He's very disciplined to keep us all focused on the journey to get the best benefit from it. ทอร์เรียนอยู่ตรงนั้นเพื่อให้เราทุกคนเป็นจุดโฟกัสให้กับพวกเราทุกคนและทำให้เราได้รับประโยชน์สูงสุดจากการออกเจอร์นี่ All 12 of us are standing in a circle around this ambassador, looking at Earth in the distance with its polar ice caps and oceans and land, and its barren moon, orbiting the planet but not turning on its axis. เรา12คนยืนล้อมรอบทอร์เรียนนะคะแล้วเราก็มองไปยังโลกของเราที่เห็นแผ่นทวีปพื้นทวีปนะคะแล้วก็เห็นขั้วน้ำแข็งเห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองโคจรรอบโลก When you look at space in a Hubble Space Telescope picture, a satellite image of galaxies and wonders, you're seeing it with physical eyes from Earth, so everything out there appears black, supporting all those little galaxies.
เวลาเรามองภาพถ่ายจากกล้องที่ทางโลกนะคะเราจะเห็นอวกาศและสิ่งต่างๆดำมืด But it isn't. Out here, we see it from the Atma because we see higher frequencies than human eyes can detect. And we see it as a white golden light everywhere. แต่เวลาที่เรามองด้วยแอตมานะคะซึ่งแอตมาของเราสามารถจะจับคลื่นแสงและเสียงต่างๆได้เนี่ยทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆไม่ได้ดำมืดแต่เป็นแสงสีขาวทองอยู่ทุกที่ The white golden light surrounds the earth, the moon, the sun, and billions of stars. Big blue, hot, young ones, big yellow ones bigger than our sun, younger, smaller yellow ones, big red giants, small red dwarfs. They're all out there. ในตรงนี้นะคะเราจะเห็นทุกอย่างรอบๆตัวจะเห็นสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ารอบโลกเราจะเห็นดวงดาวพระอาทิตย์ของดาวที่เป็นระบบ3ดวงเห็นดวงสีน้ำเงินดวงใหญ่ดวงเล็กกว่าสีเหลืองหรือดวงสีแดงเราเห็นทุกที่อยู่ในกาแล็กซี The same electromagnetic field, the hue itself in a form, that surrounds Earth and surrounds each one of you, surrounds the entire galaxy too. แล้วเราก็จะเห็นสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบโลกนะคะแล้วก็เป็นสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบเราและก็เป็นเห็นสนามพลังงานแบบเดียวกันอยู่รอบๆกาแล็กซีไปทั่ว These things circling around an axis in the center like a planet or many stars around a central axis of a galaxy create an electromagnetic field that allows them to float in this other supportive energy. ทุกอย่างนะคะมันจะมีแกนกลางอย่างเช่นกาแล็กซีของเราก็จะมีแกนกลางเพื่อให้ทุกสิ่งให้สนามพลังงานต่างๆหมุนรอบได้อย่างเช่นกาแล็กซีของเรามีดวงดาวที่หมุนรอบ This is important because the Atma you are has the same field of energy around its structure, allows it to float in the same energy, in or out of the body. เช่นกันค่ะเพราะแอตมาของเราก็มีสนามพลังงานแบบเดียวกันที่ทำให้เราสามารถจะลอยไปในที่ต่างๆในกาแล็กซีได้ Understand that all of you once knew this very well a very long time ago. ขอให้รู้ว่าพวกเราแต่ละคนรู้เรื่องราวเหล่านี้เมื่อนานมามากๆแล้ว This is telepathic. นี่คือการสื่อสารทางตรงทาง This จิต is the way we purely communicate with each other when we want to have communications clear without any negative influence. เป็นการสื่อสารบริสุทธิ์ทางตรงกันระหว่างตัวตนที่แท้จริงเมื่อเราต้องการให้มีการสื่อสารกันเราเรียกว่าถูกตรงแม่นยำ This white golden light has a sound for the physical universe on this dimension that sounds like rumbling thunder, but it's not frightening. It's soft and gentle. There's no lightning, and it's everywhere. แสงสีขาวทองที่อยู่ในโลกทางกายภาพเขาจะมีเสียงนะคะเป็นเสียงฟ้าร้องที่ไม่ได้เป็นเสียงฟ้าผ่าและไม่ได้เป็นเสียงที่น่ากลัวแต่เป็นเสียงที่ช่วยยกระดับพลังงาน It is the Atma, you, that sees this light and hears this sound, not your physical ears on earth or eyes. แอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นสิ่งที่ได้ยินเสียงและเห็นสิ่งต่างๆไม่ได้เห็นจากร่างกายของโลกทางกายภาพ We're in this circle around Ambassador Trillian for a reason. เรายืนเป็นวงล้อมทอร์เรียนก็ด้วยเหตุผลบางอย่าง It is to help you remember how to see and be confident again to see things that are far beyond earth. It's your nature to do this. เพื่อเราแต่ละคนได้มองเห็นและมีความมั่นใจในการเห็นของในจักรวาลอีกครั้งหนึ่ง Secondary implants that are going to be removed here are in the way of you being able to remember how to do this with confidence. ตัว secondary implant นะคะจะได้มีการ remove ในครั้งนี้และพวกเราจะได้มีประสบการณ์และมั่นใจในประสบการณ์ครั้งนี้ Trillian is 18 feet tall. He's showing you a body form that's been immortalized in a special way. So he's simply demonstrating what that looked like. It's about 36 years old, 18 feet tall, long blonde hair to his shoulders, bigger blue eyes than an earth human would have, slightly pointed ears, a white gown to his feet, bare feet, and he's standing there with his two fists closed with his thumbs up, with a brighter golden light around each one. Ambassador Tolarian ยืนอยู่ให้เราเป็นจุดศูนย์กลางนะคะโดยที่เขามีวิธีการทำร่างกายของเขาให้เป็นอมตะร่างกายที่แสดงให้เราเห็นคือสูงประมาณ18ฟุตอายุประมาณ36ปีผมบลอนด์ยาวประบ่าดวงตากลมโตสีน้ำเงินและหูแหลมเล็กน้อยใส่ชุดคลุมกรอมเท้านะคะเปลือยเท้าเปล่าและยกนิ้วโป้งขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วมีเห็นแสงพลังงานสีขาวทองส่องมายังนิ้วโป้งทั้งสอง
The spherical being he is a bit bigger and brighter than us, but it's hovering above this form he's showing you. แอตมาหรือตัวตนที่แท้จริงของโทราเรียนมีขนาดใหญ่และสว่างกว่าพวกเราเล็กน้อยเหนือร่างกายทางพลังงานที่แสดงให้พวกเราเห็น I'm standing in the middle of the circle away from Earth. Perry's standing more towards the Earth, in between all of you. สกอตยืนอยู่ทางด้านฝั่งขวาของเป็นแบบเหมือนครึ่งวงกลมนะคะส่วนแพรรี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางโลกนะคะ They're showing you their perfect form, about 36. I'm showing you mine. It looks about 36 here, like Calum in the Emerald Doorway book. And you are showing everyone the same type of perfectly formed, human appearing form. แต่ละคนแสดงร่างกายทางพลังงานปรากฏให้แต่ละคนเห็นสกอตเองเขาแสดงร่างกายทางพลังงานที่ดูลักษณะเหมือนคล้ายกับกัปตันเคลินและพวกเราแต่ละคนก็ปรากฏร่างกายทางพลังงานที่มีอายุประมาณ36ปีให้แต่ละคนเห็น Shantiel and Tonaltiel are standing right beside each side of me. Dantiam and Lamtiam are standing right beside Perry. Another man and a woman from the Galactic Alliance who are considered master teachers are standing right beside each one of you. ชอนทิลโทโนทิลยืนประกบสกอตนะคะดอนเทียมแลมเทียมยืนประกบแพรรี่ส่วนเราแต่ละคนก็มีมาสเตอร์บีอิงที่มาจากกาแล็กติกยืนประกบพวกเราแต่ละคน The Atma is hovering above their physical form they're showing you that is not physical matter, same as it is hovering above you. แอตมาตัวตนที่แท้จริงของเขานะคะลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานเหมือนกับพวกเราทุกคน They are keeping your secondary implants turned off, and we're about to go explore where they are, and so that these two beings can remove them from each one of you as the Atma. ตอนนี้นะคะพวกเขากำลังปิดตัวsecondary implant ให้พวกเราและเดี๋ยวพวกเขาจะไปเอาตัว secondary implant ออกให้ There are other master teachers here I will take the time to describe so you can refer to them later and call on them for assistance. มีมาสเตอร์บีอิงคนอื่นอยู่ด้วยนะคะก็จะบรรยายให้ฟังเพื่อให้เราสามารถที่จะขอเชื่อมต่อกับพวกเขาให้มาช่วยได้ในภายหลัง We don't have time really out here to take the time it would be to describe the names for each of the other couples that are standing beside you. You do know Shantiel and Tonaltiel and Dantiam and Lamtiam. You can call on them and they'll assist you with the two beings that are working with you until you become aware of their names. เราไม่มีเวลาที่จะแนะนำ Master Being ที่ยืนประกบเราแต่ละคนในเวลานี้นะคะมันต้องใช้เวลามากแต่ว่าทุกคนได้รู้จักชอนทิลโทนูทิลดอนเทียมแลมเทียมแล้วเมื่อพวกเราเรียกชื่อของพวกเขาทั้งสองคู่นี้จะเชื่อมต่อกับคู่ที่ยืนประกบเราจนกว่าพวกเราจะจำชื่อของพวกเขารู้จักชื่อพวกเขาได้เอง Master Ramu has a maroon colored robe on, simple sandals, a rope for a belt. He's wearing the maroon colored robe, short cropped black curly black hair and beard, swarthy complexion, coal black eyes. He's holding in his right hand a quartz crystal staff, about 6 feet tall. มาสเตอร์รามูใส่ชุดโรบเป็นชุดคลุมสีออกเป็นแดงเลือดหมูมีเชือกเป็นเข็มขัดรัดที่สะโพกใส่รองเท้าเหมือนกับเป็นรองเท้าแตะพุ่มหยิกเคราหยิกนะคะดวงตาสีดำถือไม้เท้าประมาณ6 ฟุตอยู่ในมือขวา On top of the staff is what in ancient history is referred to as the Ankh. It's a symbol for eternal life. It's a cross with a vertical oval hole above it. เหนือยอดของไม้เท้าข้างบนเป็นรูปสัญลักษณ์ที่เราเรียกว่าองค์นะคะคือเป็นความอมตะด้านยอดของไม้เท้าหรือเหมือนกับเป็นไม้กางเขนแต่ด้านยอดเป็นวงกลมและมีรูตรงกลาง It is a device, a teaching tool. เป็น device เพื่อใช้ในการสอน He's a master teacher that instructs people by direct experience, not on a blackboard. นี่คือ Master Teacher ที่สอนคนโดยการแสดงให้ดูไม่ได้สอนบนกระดานดำ When the student is ready, that device is utilized. เมื่อนักเรียนพร้อมนะคะdevice เครื่องนี้จะได้ถูกใช้งาน Master Opellum is further out in space. Ramu is near the Earth, just the other side of Perry. Master Opellum's just the other side of me. He has pale blue skin, very handsome, about 40 looking, jet black hair to his shoulders, emerald green eyes, slightly pointed ears, and he's holding up his right hand.
มาสเตอร์โอเพลัมยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมาสเตอร์รามูนะคะซึ่งมาสเตอร์รามูจะอยู่ข้างๆแพรรี่มาสเตอร์โอเพลัมจะยืนอยู่ข้างๆสกอตโดยมีผมดำนะคะดวงตาสีเขียวผิวเป็นสีฟ้าอ่อน There's little webs between his fingers. Lifts his neck, there's three little slits in parallel lines high up under his neck that you wouldn't see if he didn't lift his neck. This human being is very advanced. On his world, called Oceania, they evolved with the ability to swim and breathe underwater or on land. ที่มือนะคะเราจะเห็นเป็นเว็บเหมือนเป็นพังผืดนะคะแล้วก็ที่ใต้ที่คอถ้าเงยหน้าขึ้นมาเราจะเห็นเหมือนเป็นเหงือก3 อันวางเรียงเป็นแถวซึ่ง being นี้นะคะมาจากดาวโอเชียนาสามารถหายใจได้ทั้งบนบกและในน้ำ The body he's showing here actually exists on Oceania on the other side of the Milky Way galaxy. ร่างกายทางพลังงานที่แสดงให้เห็นมีร่างกายอยู่จริงๆที่โอเชียนาอีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซี The body he's showing you is this age even on that world. But his body on that world is over 500,000 years old, unaged. ร่างกายของมาสเตอร์โอเพลัมที่เราเห็นนี้นะคะที่ดาวมีอยู่จริงๆอยู่ที่ดาวโอเชียนาซึ่งร่างกายจริงๆตอนนี้มีอายุ500,000 ปีแล้วดูไม่แก่เลย Master Ramu's body is over 500 years old, unaged, but he's stationed on Earth. มาสเตอร์รามูมีร่างกายที่อายุประมาณ500 ปีนะคะแล้วก็ดูไม่แก่เช่นกันอยู่บนโลก He's stationed in the third higher parallel dimension, a higher molecular time rate level, in a city called Agamdes, located in a mountainous area like the Himalayas. มาสเตอร์รามูอยู่บนโลกขอบคู่ขนานที่3นะคะเราเรียกว่าอยู่ในดินแดนที่เรียกว่าอากัมเดชเหมือนกับภูเขาหิมาลัยทางโลกของเรา There are 144 parallel dimensions of Milky Way galaxies just in the physical universe before we get to what people call the astral plane. โลกทางกายภาพมีทั้งหมดกาแล็กซีของทางช้างเผือกของเราอย่างมีเหมือนกัน144คู่ขนานนะคะเมื่อเหนือขึ้นไปแล้วเราถึงจะเรียกว่าเป็นดินแดนของแอสโตร So, planet Oceania and planet Earth in that higher level, which isn't like Earth you know of, are in the third higher parallel dimension. ดาวโลกของโอเชียนาหรือดาวโลกของบัสเตอร์รามูที่อยู่นะคะเขาอยู่ในความถี่ที่สูงกว่าโลกของเรา The Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds spacecraft and technology represents 450 million spacefaring world races. พันธมิตรดวงดาวเสรีระหว่างมิติแห่งกาแล็กซีเขามีสมาชิกดวงดาวอยู่450 ล้านดวงดาว You need to know this in order to go on the greater journeys that go further than secondary implant work outside in space by Earth. เราจำเป็นต้องรู้เรื่องนี้นะคะเพราะว่าเวลาที่เราออกเจอร์นี่กันเราจะไปไกลกว่าการที่จะมา remove implant ในวันนี้ Ambassador Torellian's body was immortalized in a very special way over 1 billion Earth years ago, not even in our galaxy. Ambassador Tolarian เขาทำร่างกายให้เป็นอมตะมากว่าพันล้านปีแล้วนะคะซึ่งไม่ได้อยู่เกิดมาบนในกาแล็กซีของเรานี้ Their entire race evolved to the point where they had 12-stranded DNA in physical forms, not two like us. We เผ่า have พันธุ์ we have Ceres DNA in our human DNA on Earth. เผ่าพันธุ์ทั้งหมดของเซเรพวกเขาวิวัฒน์จนไปถึงมีขั้น DNA 12 สายนะคะและพวกเราเองก็ได้รับ DNA ถูกสร้าง DNA มาจากเซเร They were responsible for uplifting bodies like human and many other races and bringing up to spacefaring capability, space travel capability. And then the Ceres vanished for a very long time. พวกเขาเป็นผู้ที่สร้าง DNA ต่างๆขึ้นมาเพื่อให้อาตมาได้มีร่างกายรันโดยให้มีการวิวัฒน์ทางร่างกายไปจนถึงช่วงเวลาหนึ่งเผ่าพันธุ์เซเรก็หายไป They left to see what we would do with what we were given. พวกเขาหายไปเพราะเขาต้องการจะรู้ว่าหลังจากที่ให้ DNA มากับเผ่าพันธุ์ต่างๆแล้วพวกเราจะทำงานกับ DNA นี้อย่างไร They are many billions of years old. Humans are one of the oldest races out there. People on Earth have no clue about this. ซึ่งเผ่าพันธุ์ที่เป็นมนุษย์อย่างพวกเรานี่ดำรงอยู่มาเป็นพันล้านปีแล้วแต่คนบนโลกเรายังไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เลย This is telepathic, which means everything I'm sharing with you is being wakened up in the being you are as the Atma. นี่คือเป็นการสื่อสารกันทางจิตในขณะที่สกอตกำลังสื่อสารให้พวกเราได้รับฟังคือเป็นการปลุกการตื่นรู้ในตัวตนที่แท้จริงของเรา
The two beings that are standing beside you, one male, one female, are turning you around to face you out in space, away from Ambassador Trillian, very kindly, and you just move with them. They're very kind, very loving. It's almost amusing to them because it's very uplifting for them to do this for you. being ที่ยืนประกบเราแต่ละคนเนี่ยนะคะเขาให้เราหันไปหมายถึงว่าหันหลังให้กับ Ambassador t o l a r i a n เพื่อเราจะให้เห็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นพวกเขาทำตรงนี้นะคะเป็นสิ่งที่พลังงานปรับได้ให้พวกเราได้สูงขึ้น They're standing beside you as pure, perfect human forms, just like you, and the three Atmas, all three of you hovering above this form. You have eyes and senses so you can detect and see what's about to take place for you. พวกเขามีร่างกายทางพลังงานเช่นเดียวกับพวกเราที่มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานและร่างกายทางพลังงานของเราก็มีตาสามารถจะเห็นสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น All fears subconsciously have been turned off and left with your sleeping bodies back on earth. So you're out here able to see and know things. They're helping you to do it. ความกลัวทั้งหมดและจิตใต้สำนึกถูกปิดและเก็บไว้กับร่างกายที่โลกของเราตอนนี้เราทุกคนจะสามารถเห็นได้ You look up and see your own Atma, the spirit you are, looking back at yourself out in space. And then you see this big electromagnetic field of a golden white light surrounding it, just like the one you can see around the planet Earth. ให้เราเงยหน้าขึ้นมองเราจะเห็นแอตมาตัวตนที่แท้จริงจะเห็นสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดใหญ่อยู่รอบๆแอตมาเหมือนกับสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบโลก The couple beside each of you is moving you out in space up near the electromagnetic field that goes way out around the outer layer of the Atma. ทั้งคู่ที่ยืนประกบเราแต่ละคนพาพวกเรานะคะเข้าไปในสนามพลังงานที่อยู่ในแอตมาไกล Secondary implants look like a foot-wide oval light connected by a white beam in a triangular pattern that surrounds the outside of the Atma, not in it. No negative thing can be put in the Atma, but it can be placed in the energy that surrounds you and connected to your nervous system on Earth so that you are terrified to remember what you once knew. ๆตัว secondary implant จะลักษณะเป็นวงรีประมาณ1ฟุตเป็นแสงสีขาวและมีเส้นแสงพลังงานสีขาวเชื่อมต่อกันอยู่ทั้ง3อันซึ่งตัว secondary implant นี้จะมีผลกับระบบเส้นประสาทและกล้ามเนื้อของเราทำให้เราไม่กล้าเผชิญจดจำตัวตนที่แท้จริง The primary implant, which we don't get into looking into tonight, is located like a four-sided pyramid, golden with a quartz crown, pointing upward above the north pole of the energy that surrounds the Atma, and one pointing down below the south pole. They are turned off. ตัว primary implant วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเยอะนะคะเพราะเราไม่ได้เป็นการ remove เอาแต่เราจะเห็นตัว primary implant เป็นลักษณะเป็นพีระมิด4ด้านยอดเป็นขวดทางด้านขั้วเหนือปลายแทงขึ้นทางขั้วใต้ยอดแทงลง Out in space, you can see 12 spacecraft hovering in a big circle around all of us, around Trillian, outside of us. 12. They're about 30 feet in diameter, blue-gray metal, 3 half-sphere pods underneath, surrounded by a thin blue anti-gravitic light. ในอวกาศเรามองไปรอบๆเราจะเห็นยานบินทั้งหมด12ลำอยู่ล้อมรอบพวกเรากับทอร์เรียนยานบินแต่ละลำมีขนาดประมาณ30ฟุตมีทรงกลมใต้3อันอยู่ใต้ตัวยานและรอบๆตัวยานเป็นแสงสีฟ้าอ่อนต้านแรงโน้มถ่วง You are Atmas. You are not corporeal. You are not the bodies that are on Earth. You can see right through the halls and see 4 couples in that each craft. เพราะเราแต่ละคนคือแอตมานะคะไม่ใช่ร่างกายเนื้อเราสามารถจะมองทะลุเข้าไปในตัวยานจะเห็น4คู่อยู่ในยานแต่ละลำ 3 are standing beside a semicircular control console with faceted lit crystal controls covering the spectrum of the rainbow. คู่ยืนอยู่ข้างๆคอนโซลรูปครึ่งทรงกลมซึ่งมีเราเรียกว่าเป็นคริสตัลต่างๆที่มีแสงขึ้นมาเป็นสีรุ้ง There is a couple in a lounge in the back of the ship, all 12 of them, that appear to be asleep shoulder to shoulder. And then you look around and realize that the couple standing beside you in space on each side are the beings that have their bodies asleep on that ship.
แล้วเราจะเห็นด้านหลังยานนะคะจะมีคู่หนึ่งคู่ที่เหมือนกับนั่งหลับอยู่หลังยานเป็นคู่หญิงและชายแล้วก็ทำ12คู่แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าคู่ที่นั่งหลับอยู่ในหลังยานแต่ละคนก็คือเป็นคู่ที่มายืนประกบพวกเราแต่ละคน 10 couples are now surrounding each one of you. 2 are surrounding myself and Perry. Another 2 are standing beside Torellian in the circle. มีอยู่10 คู่นะคะที่ยืนประกบพวกเราแต่ละคน2 คู่ประกบแพรรี่อีกคู่หนึ่งประกบแพรรี่อีกคู่ประกบสกอตอีกคู่หนึ่งยืนข้างๆทอร์เรียน So you need to understand that although they have the technology to do this, primary implants are removed or looked into aboard a ship or in a number of other white chairs, which you'll find out about. The secondary implants have to be removed by beings when they're out of their own bodies as atmas. The problem is in the energy field around the atma, so this is how they are removed. ขอให้เข้าใจนะคะว่าถึงแม้พวกเขาจะมีเทคโนโลยีสูงเพื่อใช้ในการ remove ตัว primary implant เพื่อเมื่อถึงเวลาที่พวกเราพร้อมพวกเราจะได้ไปนั่งบนเก้าอี้สีขาวเพื่อไป remove กันในสถานที่ต่างๆแต่ตัวการ remove secondary implant นี้พวกเขาต้องใช้ร่างกายทางพลังงานเพื่อมา remove ให้กับเราในสนามพลังงานรอบๆแอตมา Before we begin, you look up above Torelli in the sphere that's hovering above him, and you look up and see Edit and Din. They're Drens, silica-based creatures. Eta's revealed in what he looks like in the Emerald Doorway book. These are a couple. ก่อนที่เราจะเริ่มต้น remove นะคะเราให้หันกลับไปมองเอ t า and Den ที่ลอยอยู่เหนือ Tolarian พวกเขาเป็น Drain นะคะลักษณะตัวเป็นสีเขียวเป็นซิลิก้าเบสลอยอยู่เหนือ Tolarian They're 3 feet long from the tip of their adorable snouts to the tip of their tail, standing upright on feet like a human that has dexterous thumb and toes and fingers like a human, but they have a pale green skin, smooth, big bulbous blue eyes, and they are master teachers. There's an Atma hovering above them, but they are not human. ทั้งคู่นะคะเอ t า and Den มีความยาวตั้งแต่ปลายจมูกถึงปลายหาง3 ฟุตร่างกายเป็นสีเขียวอ่อนยืนด้วย2 ขานิ้วมือและนิ้วเล็บนิ้วมือและนิ้วเท้ามี10 นิ้วเหมือนกับคนบนโลกพวกเขาคือ Master Teacher I first met this couple on Oceania over 100,000 years ago. สกอตได้รู้จักกับพวกเขาครั้งแรกตอน100,000 ปีก่อนในสมัยโอเชียนา I adore them with all my being. They are courageous to a fault, brilliant, telepathic, with photographic memories, just like all of you have when it's awakened. สกอตรักและชื่นชมพวกเขามากนะคะพวกเขามีความสามารถในการจดจำเรื่องราวต่างๆเป็นภาพและการสื่อสารทางจิตได้ Up above them, hovering higher up, is Satnam. He's bare-chested, very strong, bronzed body, bald head, golden eyes, 2 gold bracelets on his upper arms, and a little white tunic dress from his waist down to his bare ankles. And he's just watching us. เหนือเหนือเอท่าเดินขึ้นไปก็คือสัตว์หนามนะคะศีรษะหลานท่อนบนนี้เปลือยคือก้ากำยำนะคะแล้วก็มีกำไลสีทองอยู่ที่แขนทั้ง2 ข้างสวมใส่เหมือนเป็นกระโปรงตั้งแต่เอวลงมากรอมข้อเท้าโดยที่เท้าเปล่า Satnam means true name first sound. First personification you will see. It's not a physical body. The Atma, which is bigger than us and beautiful, is hovering above this being. He resides in the first reality above the void, known to certain esoteric groups on earth. ซัดนามแปลว่าเป็นชื่อจริงนะคะแล้วก็เป็นเสียงแรกจากการสร้างสรรค์ซัดนามเองมีที่เราเห็นคือร่างกายทางพลังงานมีแอตมาที่มีขนาดใหญ่และสว่างกว่าพวกเราอยู่ที่ดินแดนของแอตมาที่อยู่ที่มิติที่5 We do more with him and other beings when we go on the long guided journeys, not implant journeys. เราจะมีทำอะไรด้วยกันกับซัดนามและบีอิงอื่นๆเวลาที่เราออกเจอนี่ด้วยกัน Now we turn back to where you are with the couple beside you. You're looking out in space. You're looking up at the Atma. You see this big electromagnetic field around it, and these 3 oval white lights connected by a white beam in a triangular pattern outside of the Atma. ตอนนี้เราหันกลับมองออกไปที่นอกอวกาศนะคะไปมองที่แอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราแต่ละคนเราจะเห็นตัว secondary implant 3 ตัวที่เป็นแสงสีขาวแล้วก็มีลำแสงเชื่อมต่อกัน3 อันอยู่รอบๆแอตมา
Each couple is moving each one of you up into the implant that's white, that's up in the 2/3 of the way out in the electromagnetic field. They're moving you right up to it. This is your physical appearing form. And then they're bringing, their hands are underneath it, his hand and hers, and they're lifting it out of this field and bringing it up to your face. ตอนนี้คู่ที่ยืนประกบเราแต่ละคนนะคะพวกเขาเข้าไปในสนามพลังงานไปหยิบตัว implant ตัวแรกออกมาจากสนามพลังงานที่ของรอบแอดมาแล้วเอามายื่นให้เราดูข้างหน้า Each couple beside each of you is doing the same thing at the same time right now up in each of your atmas to remove this first secondary implant. คู่สามีภรรยาที่ยืนประกบเราแต่ละคนทำแบบนี้พร้อมๆกันดึง implant ออกมาของแต่ละคนออกมาพร้อมๆกัน What is behind it is a great lifetime that had no negativity in it, was very long ago, hundreds of thousands, even millions of years ago, out in the Galactic Alliance, even from other galaxies. You will recover what those are in the days that follow, and we'll get into that a little later. สิ่งที่อยู่ในสิ่งที่ถูกฝังด้วย implant ตัวแรกนี้นะคะเป็นประสบการณ์ที่พวกเรามีมาอาจจะเป็นแสนหรือเป็นล้านปีมาก่อนหน้านี้เป็นประสบการณ์ที่สวยงามนะคะเราจะจดจำกันได้มากขึ้นในอีก 2-3 วันหลังจากนี้ And then you look in there, and it's like your face goes right inside this white light, and you're moving through an atmosphere on another planet, all of you. ตอนนี้เราเหมือนกับเราเอาหน้ามองเข้าไปใน implant เหมือนกับเราหน้าจมเข้าไปใน implant ในบรรยากาศเลยนะคะ You're going to find that these lives and those lives, times ago, long ago, had binary two suns or trinary sun systems out in the Milky Way galaxy. เมื่อเราเอาหน้าเข้าไปแล้วมันเหมือนกับเราเข้าไปอยู่บนดวงดาวใดดวงดาวหนึ่งเราจะเห็นบางคนของแต่ละคนมีระบบดวงอาทิตย์2 ถึง 3 ดวง And your face pulls out of this white oval light, and then the couple beside you wiggles their fingers, just wiggling at it from each side, and it disintegrates in the white golden light that surrounds us. เรายกหน้าของเราออกมาจากตัวแสงสีขาววงรีนี้แล้วคู่ที่ประกบเราแต่ละคนเขาขยับมือของเขาแล้วทำให้ implant ตัวนี้กระจายเป็นแสงหายไป This means that the Atma, who has this lifetime recorded in one of its layers, is turned on, it's conscious. So when you go back through this journey a second time, you can explore each one of these areas that we're removing the blocks in front of now. หมายความว่าประสบการณ์ของเราที่ถูกฝังด้วย implant อันแรกนี้นะคะมันก็คือหยดน้ำหยดหนึ่งในแอดมาของเราตอนนี้หยดน้ำนี้ได้ถูกเปิดมาแล้วพอเราเอาบล็อกตัวที่ขวางกั้นทำให้เราประสบการณ์นี้ไม่ได้เอาออกไปอีกไม่กี่วันเราก็สามารถเข้ามาเห็นประสบการณ์นี้และจดจำได้ The implant is gone. The white beam connecting the other two is gone. There are two more oval white lights in your field of energy we need to get rid of. Now you understand that what was hidden behind that terror was a great lifetime, much more advanced. You lived thousands of years in a body, and you all lived this before you found yourselves on earth with no memory. ตอนที่แอดมาตัวแรกถูกเอาออกไปให้แล้วนะคะและเส้นแสงที่เชื่อมต่อทั้ง3ตัวนี้ก็ถูกปิดไปแล้วจากประสบการณ์นี้นะคะเราก็จะได้เห็นว่าเราเคยมีร่างกายที่อยู่ในช่วงชีวิตดาวนั้นมาเป็นหลายพันปีมาก่อนที่เราจะมาเกิดบนโลกนี้โดยที่จำอะไรไม่ได้ The couple beside each of you is now moving the physical form that looks like you. The Atma hovering is out there above you, and it's moving over to the right side of the electromagnetic field to another one of these oval lights 2/3 of the way out in the field that surrounds the outside of the Atma. ตอนนี้คู่ที่ประกบเราแต่ละคนที่เป็นร่างกายทางพลังงานและมีแอดมาลอยอยู่ในร่างกายของพวกเขาเข้าไปในสนามพลังงานของเราที่อยู่รอบแอดมาไปทางขวา The couple moves their hands, one male, one female, palms up, and moves into it. You're right with them. They pull it out and bring it up to your face. And then you move inside that energy. ตอนนี้ทั้งคู่ที่ยืนประกบเรานะคะพวกเขาใช้มือของเขาแต่ละข้างไปดึงตัว implant ที่เป็นวงรีสีขาวออกมาไว้ตรงข้างหน้าเราเพื่อให้เราดู The terror, torture, and death, and will kill you if you try to remember stuff, has been turned off so that you can go into this without fear.
ความกลัวตายคำขู่ต่างๆบอกว่าถ้าเกิดว่าเราจะตายอีกครั้งถ้าเราจะพยายามจดจำได้ตอนนี้มันถูกโปรแกรมนี้ถูกปิดลง Now you're moving through the atmosphere of some other planet. And then you find yourself, each one of you, standing on a world with three suns outside of it and three planets that you can see in daytime. You're looking at this, walking along a golden beach, a blue beach, a violet beach, a red beach on different worlds, but all the oceans on these planets and the waterfalls glow a foot above the water. ตอนนี้เราทั้งหมดนะคะเราเอาหน้าของเราเข้าไปดูใน Implant นี้พอเราเข้าไปในบรรยากาศของดาวใดดาวหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นดวงอาทิตย์ระบบดาว3ดวงแล้วมีเหมือนดาวเคราะห์หรือดวงจันทร์3ดวงหมุนรอบดาวที่เราอยู่ชายหาดของแต่ละที่เป็นสีน้ำเงินบ้างสีเขียวบ้างหรือสีทองบ้างแล้วแต่ดาวของแต่ละคนและมีแสงสว่างลอยอยู่เหนือน้ำ And you begin to remember that life on other worlds that are normal, the H2O is charged powerfully with the hue, and all waters on normal worlds glow. วันนี้เราทุกคนจะเริ่มรู้แล้วนะคะว่าดาวโลกที่เป็นปกติน้ำต่างๆเนี่ยจะถูกชาร์จกับพลังงานกับของฮิลและน้ำในดาวต่างๆเนี่ยก็คือจะมีแสงสว่างในตัวเอง Earth's oceans are depleted by 8 billion people that block it being recharged with their fear. There's some charge around the equator, but waters on Earth should be glowing, and they're not. น้ำบนโลกของเราไม่ได้ถูกทำลายไม่ได้รับการชาร์จพลังงานกับฮิลเพราะความกลัวของคนบนโลกแต่ยังมีน้ำตรงเส้นศูนย์สูตรที่ยังสามารถชาร์จพลังงานกับฮิลได้บ้างแต่เป็นเพียงจำนวนเล็กน้อยเท่านั้น And this explains why you were caught and put on Earth at one point or another in galactic history, because Earth's waters don't glow. You can't bring someone like you to a planet that has normal charge in the water. Implants would dissolve. เหตุผลก็คือพวกเราทุกคนนะต่างบนโลกต่างก็ถูกฆ่าและถูกจับมาอยู่บนโลกนี้และน้ำบนโลกนี้ก็ไม่ได้รับการชาร์จพลังงานจากฮิลดังนั้นเราก็คือยังไม่สามารถจดจำเรื่องราวต่างๆได้ Stay focused. Try to get through the third one here. ขอให้โฟกัสกันให้ดีๆนะคะเราจะไปเอาวันที่3ออก And you pull out of this, and the being standing beside you ask you to send the hue from the Atma through the form you're showing them. They do the same. Terillian does the same. I'm doing it. Perry is. The couples beside you are sending the hue into this white form and dissolving it into particles of little pink blue light that just dissolves into the golden hue around us. บีอิงที่ยืนประกบเราแต่ละคนบอกให้เราแต่ละคนส่งฮิลไปนะคะโดยมีทอร์เรียนและบีอิงต่างๆสกอตแทรีแล้วก็พวกเราแต่ละคนที่เป็นร่างกายทางพลังงานต่างก็ส่งฮิลไปตัว implant ตัวที่2มันกลายเป็นแสงสีชมพูน้ำเงินแล้วค่อยๆกระจายหายไป This implant is gone. The lifetime that is recorded in the Atma is conscious. You can explore it when you're courageous enough to do it, and you will have access to it. There are great lifetimes. When you do this, know that as these implants are removed, you will experience a higher IQ, a higher intelligence in the days to come, and especially when you review this recording a second time. You will understand it, you'll comprehend it, as if you always knew it. ประสบการณ์นี้นะคะมันก็คือเป็นหยดน้ำหยดหนึ่งที่อยู่ในแอดมาตอนนี้มันถูกเปิดมาแล้วเราสามารถจะเข้าไปสำรวจเพื่อมีประสบการณ์จดจำตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นประสบการณ์ที่เราเคยรู้มาก่อนโดยที่ไม่มีบล็อกอีกแล้วจำได้โดยการมาฟังวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งหรือเข้าไปสำรวจด้วยตัวเอง This is because you always have. When fear and subconscious programs are removed, your higher faculties of knowing, direct perception, and confidence begin to return. เพราะความมั่นใจและการรู้ได้ด้วยตัวเองของเราเนี่ยเรามีอยู่แล้วเป็นธรรมชาติของเรา มันจะกลับมาเมื่อเราเอาตัวบล็อกนี้ออกไปแล้วให้แล้ว There are beings looking out for you now, assigned to you in a way, so you will be able to gain greater experience. บีอิงที่ยืนอยู่ข้างๆเราแต่ละคนนะคะเขาจะเป็นคนที่ดูแลเราและจะช่วยให้เราได้มีประสบการณ์เพิ่มขึ้น The couple beside you is now moving you and the Atma you are around to the back side of the Atma, out in space, turning you ตอน around นี้ to look at the Atma. ตอนนี้บีอิงที่ยืนประกบเราแต่ละคนนะคะพาเราไปด้านหลังของแอตมาสนามพลังงานรอบๆแอตมาของเราแต่ละคนให้หันกลับมามอง
And as they move you up this physical appearing form that looks to be about 36, perfectly beautiful, flawless, they have their hands under your palms, each one, and they're having you lift this last one out yourself. You're co creatively removing this with them. ตอนนี้นะคะ being แต่ละคนเนี่ยที่ทุกคนเข้าไปด้วยเป็นร่างกายทางพลังงานทั้งหมด being แต่ละคนเขาใช้มือของเขาแต่ละข้างมาวางไว้ใต้ฝ่ามือของเราแต่ละคนเพื่อให้เราได้มีส่วนร่วมในการที่เอาตัว secondary implant ตัวที่3ออกมาด้วยตัวเราเองด้วย When all of you go inside this one to look and see what's there, you're going to see different scenes on different planets, mostly cities on islands, not overcrowded, or domes in countries, glowing water everywhere, different kinds of animals that you will meet that are telepathic, that have atmas hovering above them. And you know this because you see yourself hovering above a body form more advanced than anything you have on Earth now. เราสามารถที่จะเข้าไปสำรวจมีประสบการณ์นี้ได้ตัวเองนะคะเราอาจจะเห็นดวงดาวที่แต่ละคนอยู่โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะอยู่บนโดมซิตี้อยู่ในเกาะหรือในที่ใดที่หนึ่งนะคะที่อยู่บนพื้นแผ่นดินซึ่งประชากรบนดาวนั้นจะไม่หนาแน่นเราจะเห็นรูปลักษณะของเราแตกต่างกันฟอร์มแตกต่างกันแล้วก็เห็นสัตว์แตกๆเห็นสัตว์ต่างๆมีลักษณะแตกต่างกัน Understand that the top scientists on Earth today, through long range instruments, Hubble Space Telescope, and satellites, they understand that the most of the suns in our galaxy are binary or trinary. That means there are two big ones, small ones circling a big one, or three, and numbers of planets. So this is true. Our nearest star next to the sun we call Sol in Earth's solar system is a binary sun system. ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของดาวของโลกของเราเขาได้ค้นพบแล้วนะคะจากกล้องต่างๆที่ใช้ส่องดูว่าในกาแล็กซีเนี่ยเราจะมีดวงอาทิตย์เป็นระบบ2ดวงหรือ3ดวงซึ่งระบบดวงอาทิตย์ที่ใกล้ของดาวระบบสุริยะจักรวาลของเราเป็นระบบดวงอาทิตย์2ดวง As you're beginning to explore this third lifetime buried by this subconscious implant fear nonsense, which is turned off, you begin to become aware that you once understood this. You were scientists, very advanced Galactic Alliance citizens, before something happened that put you on Earth with no memory. เราจะได้ค้นพบนะคะเพราะตอนนี้ตัวบล็อกที่ทำให้เราเข้าถึงประสบการณ์ของเราได้ออกไปแล้วหลายคนก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้าของกาแล็กติกอะนะคะทำงานกันอยู่แบบนั้น As you pull out of this third implant, you can explore what lifetime is there later. At least they're turned on, at least they're conscious now. ตอนนี้นะคะเราเอาหน้าออกมาจากตัว implant ตัวที่3นี้นะคะแล้วหยดน้ำที่อยู่ใน atma ของเรามันเปิดเราสามารถจะเข้าไปมีประสบการณ์สำรวจความตรงนี้ได้ All of you have had many millions of lives out in not only this galaxy, in parallel dimensions and in higher realities. You're all running a body form in the astral, causal, mental, etheric planes below the void. เราแต่ละคนต่างก็มีชีวิตกันมาเป็นล้านปีนะคะไม่ใช่เฉพาะที่ดาวโลกของเราอยู่กันที่โลกคู่ขนานของเราด้วยรวมถึงที่ astral causal mental และ etheric plane ด้วย That's because the Atma is capable of running forms on different higher molecular time rate matter in different dimensions, different heavens. It always has been capable of this. You are a spherical being. You look like the source itself, only it's much larger than us. เพราะเราเองคือแอตมาเป็นพลังงานทรงกลมที่เหมือนกับพระผู้สร้างทุกประการแต่พระผู้สร้างมีขนาดใหญ่กว่าเราเราจึงมีความสามารถในการที่จะรันมีประสบการณ์ร่างกายอยู่ตามมิติหรือความถี่ต่างๆที่แตกต่างกันได้ Out here, truth cannot elude you, and you begin to remember where Satnam comes from. He comes from the first division above, beyond the void, beyond what people on earth know. They think it's the supreme being, but it's not. It's pure hue. But it is a barrier between the upper realities and the lower worlds of time and space. ตอนนี้เราอยู่ในที่ที่ไม่มีคำหลอกลวงหรือความเท็จใดๆมาหลอกลวงอะไรเราได้นะคะแล้วเรามองไปที่ซัดนามอยู่บนดินแดนที่อยู่เหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปเป็นดินแดนที่มีหิวกั้นกลางอยู่ระหว่างดินแดนของ upper world และ lower world
When you pull out of this last one, it's in your own hands. And as you send the hue into this, along with the man and woman who are doing it with you, Tyrellian has an energy coming from Satnam, from a vortex that goes up to the Atma plane itself and higher than the void. It's moving through Tyrellian, through his hands with the glowing light around him, producing a brighter field of you than the one that surrounds the solar system. It surrounds us in an oval of light. ตัว implant ตัวที่3เนี่ยมันอยู่ในมือของเราแต่ละคนนะคะแล้วเราแต่ละคนก็ส่ง heal ไปที่ตัว implant ตัวนี้แล้วเราจะเห็นพลังงานที่ได้รับจากดินแดนที่อยู่เหนือดินแดนของ Atma ลงมายังซัดนามมายัง Tolarian ผ่านนิ้วโป้งของ Tolarian เป็นแสงสีขาววงรีที่คลุมเราทั้งหมดเอาไว้เนี่ยซึ่งมีความสว่างมากกว่าพลังงานของ heal ที่อยู่รอบนอก As it passes through this oval sphere in your hands, it disintegrates in kind of a violet bunch of little drops of water. They do this for fun, creatively. And then it vanishes into the white golden light around us, becomes part of it. พลังงานนี้ส่งมาที่ implant ตัวที่3ในมือของเราแต่ละคนแล้วมันเหมือนกับกลายเป็นหยดน้ำพวกเขาทำแบบนี้เพื่อความสนุกนะคะแล้วมันก็ค่อยๆอันตรธานเป็นแสงหายไป The intelligence, the beings you were out in the galaxy, in those lives, just in this galaxy, had an intelligence by the time they were 10 of 10 PhDs compared to people on Earth. ในช่วงชีวิตที่พวกเราอยู่บนดาวแต่ละคนซึ่งส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในกาแล็กซีนี้นะคะตอนที่พวกเราอายุกันประมาณ10ปีหรือ being อื่นๆเนี่ยตอน10ปีเราเหมือนกับจบปริญญาที่เป็นด็อกเตอร์10ใบ The four-stranded DNA they have as human bodies on those normal worlds that glow in the water, they have telomeres on the end just like humans' two-stranded DNA does, but they don't shrink when the cells divide. ดาวโลกประชากรดาวโลกที่เป็นปกติเขาจะมี DNA 4สายแล้วก็อยู่บนดวงดาวที่น้ำต่างๆเนี่ยมีแสงสว่างออกมาในตัวเองพวกเขามีเทโลเมียร์เหมือนกับพวกเราที่มี DNA 2สายแต่เทโลเมียร์ของพวกเขาไม่หดสั้นเหมือนกับ DNA ของพวกเรา On Earth DNA, the telomeres shrink, which is what we call aging. สำหรับคนบนโลกเราเรียกว่าเทโลเมียร์มันจะมีการหดตัวสั้นลงทำให้พวกเราแก่ And it takes a fully awakened Atma, recovered in all their abilities, to fix that problem for the bodies they run. เราก็จะต้องให้แอตมาของเราตื่นขึ้นเพื่อจัดการแก้ปัญหากับร่างกายที่เรามาควบคุมนี้ And this begins the process of gaining back who you were made to forget. นี่เป็นกระบวนการในการที่เราจะจดจำความสามารถเดิมๆของเรากลับมา Beautiful cat. What you need to know is that these 3 lifetimes are not like you have on Earth. They're very different. You live thousands of years, sometimes 10,000 years, before voluntarily moving on to another form. อยากให้ทุกคนได้รู้นะคะช่วง3ชีวิตของแต่ละคนที่ผ่านมาบางชีวิตเราแต่ละคนมีชีวิตเป็นพันปีหลายพันปีหรือเป็นหลายหมื่นปีก่อนที่เราจะทิ้งร่างกายนั้นเพื่อไปมีประสบการณ์ในร่างกายใหม่ The wisdom you had in those lives, the training, your telepathic, photographic memories, lived thousands of years. This is a much higher intelligence, and now you have access to that. And as we come back to Earth from this journey, you're going to find that it's being brought back to Earth and gradually moved into the form you grew up with, into the field of energy that surrounds you. You'll see those 3 implants are not in the field that surrounds your body on Earth. ความสามารถต่างๆของพวกเราใน3ชีวิตนี้นะคะตอนนี้มันถูกเปิดแล้วในหยดน้ำนะคะแล้วพลังงานความจดจำความฉลาดของเราอ่ะมันจะค่อยๆดาวน์โหลดลงมาในร่างกายทางกายภาพนี้แล้วเราจะค่อยๆรู้ตัวเองว่าเราจะฉลาดและเข้าใจอะไรได้มากขึ้น implant ตัวนี้ถูกเอาออกไปแล้วนะคะในสนามพลังงาน When you're hovering near the ceiling back on Earth, this man and woman that was assigned to you is still beside you, giggling and laughing because it's very uplifting for them to release the hue that's stuck in this way in you. ตอนนี้นะคะเรากลับมาลอยกันอยู่ที่เพดานห้องโดยคู่สามีภรรยาที่ประกบเราก็ยังอยู่กับเราพวกเขาหัวเราะยิ้มแย้มอย่างมีความสุขนะคะเพราะว่าเขาเอาตัวที่ขัดขวางพลังงานฮีลที่จะส่งผ่านเราเนี่ยเอาออกไปให้พวกเรา While you're hovering near the ceiling as an Atma with a perfect human form in front of you,
You can see back up and see Ambassador Turellian's hands still up. You see Satnam way above. Energy coming down through that vortex from the worlds above the void, the realities. It's coming through Satnam, through Ambassador Turellian's hands, and out into all of you as an Atma, down into the earth, through the ceiling, through the three of you hovering there, through the physical form, and out into space. It goes through you for your benefit, and then onward elsewhere for the benefit of others. ตอนนี้นะคะเราทุกคนน่ะมีร่างกายทางพลังงานที่มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายเราที่เพดานห้องเรามองกลับขึ้นไปเราเห็นทอร์เรียนยังยืนอยู่ตรงนั้นเราเห็นซัดน้ำที่อยู่ข้างบนเหนือลอยขึ้นไปเราเห็นลำแสงผ่านวอร์เท็กซ์ลงผ่านซัดน้ำผ่านมือของทอร์เรียนผ่านมายังแอตมาของพวกเราทั้ง3คนที่ยืนอยู่ที่เพดานห้องที่มีทั้งคู่ประกบเราอยู่นะคะแล้วก็ผ่านมายังร่างกายของเราเพื่อประโยชน์ของเราและส่งต่อออกไปเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น The energy continues to three pyramidal devices that are stationed on Earth now to help make this work. Two very large, two of them stationed on Earth's deepest oceans, one in the Atlantic, one in the Pacific, and one inside a hollowed out interior of a mountain in the Himalaya. แล้วแสงนี้นะคะก็ส่งผ่านต่อไปยังพีระมิดที่มีอยู่3อันนะคะเพื่อช่วยในงานนี้ทำให้ก้าวหน้าไปนะคะ2อันอยู่ในก้นทะเลมหาสมุทรอีกอันอยู่ในภูเขาหิมาลัย What we're doing is becoming again what we're meant to be. The purpose for existing for the Atma, the age old question that people don't know the answer to, only has one answer. And that is to be a trustworthy, conscious co creator with the source behind all life. สิ่งที่พวกเรากำลังทำกันอยู่นะคะก็คือการกลับไปเป็นตัวตนที่แท้จริงซึ่งมีหลายๆคนถามหาคำตอบว่าการดำรงอยู่นั้นคือเพื่ออะไรคำตอบก็คือดำรงอยู่เพื่อสร้างสรรค์ด้วยความรักและเคารพต่อทุกสรรพสิ่ง This means that you becoming a conscious co creator with source to liberate not only this world, other worlds, and the way the lower worlds are run is now underway. It's not in your future, it begins now. ตอนนี้นะคะเราก็คือกลับมาร่วมสร้างสรรค์กับพระผู้สร้างนะคะซึ่งในการร่วมสร้างสรรค์ของเรานี้ไม่ได้เกิดขึ้นในอนาคตนะคะแต่มันเริ่มเกิดขึ้นณปัจจุบันตอนนี้ในทันที That energy continues out through the atmosphere of Earth, out into space, into a much larger pyramid, stationed in space between two stable asteroids, that circles in the orbit of a planet around the Sun between Mars and Jupiter. That is the asteroid belt. พลังงานนี้ส่งต่อออกไปยังสนามพลังงานรอบโลกส่งต่อออกไปในจักรวาลไปยังพีระมิด2อันที่เป็นเขาเรียกเป็นอยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัส It continues to larger pyramids stationed between suns now, and then right into the galactic axis, the galactic core of the Milky Way galaxy. And then it returns to source, and it never stops moving through us. และพลังงานนี้ก็ส่งต่อไปยังพีระมิดขนาดใหญ่ที่อยู่กับดวงอาทิตย์ของเราและส่งต่อไปยังแกนกลางกาแล็กซีของเราก็มีพีระมิดอยู่ที่นั่นและส่งกลับขึ้นไปไปยังพระผู้สร้างและพลังงานนี้ไม่เคยหยุดเคลื่อนไหวมีการส่งต่อตลอดเวลา There is only one requirement the source behind all life has for us. We are meant not to worship it. We're meant to evolve to respect it, to know it, and each other. We are required to respect and know all life in the grand multidimensional creation. พระผู้สร้างขอพวกเราทุกคนเพียงอย่างเดียวคือไม่ให้กราบไหว้บูชาพระผู้สร้างแต่ขอให้พวกเรารักและเคารพต่อทุกชีวิตในทุกมิติในทุกคู่ขนานและสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ต่อทุกสรรพสิ่ง The Atma you are that's been made to forget all your lives already knows this stuff. It's waking up. อันมาตัวตนที่แท้จริงของเราถูกทำให้ลืมสิ่งต่างๆเหล่านี้ตอนนี้กำลังถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา The omnipresent energy out in space between planets and galaxies in different dimensions that supports it all. We are made of exactly the same thing. It is non-nuclear, non-atomic, no electrons, no DNA. It cannot be affected by negative things. Therefore, when negative things are removed from the subconscious, when the subconscious mind is gone, we are liberated to remember all we once knew. พลังงานอันยิ่งใหญ่ไพศาลของพระผู้สร้างที่ดำรงอยู่ไปในทุกที่ในทั่วทุกจักรวาลที่ซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่งให้ดำรงอยู่ได้นะคะและตอนนี้จิตใต้สำนึกของพวกเราถูกเอาออกไปแล้วเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยจดจำสิ่งที่เราเคยรู้มาก่อน Our purpose for doing this is simple. We are meant
to help change the way the lower worlds of time and space are run. The old experiment of good and evil is being retired. It's a failed experiment. Something else is moving through the universe now to fix this problem.จุดประสงค์ของเราในการทำกันในครั้งนี้นะคะเพื่อมาช่วยแก้ไขหรือปลดปล่อยสิ่งที่ทำให้เกิดการทดลองโลกทาง lower worlds เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่าการทดลองนี้มันล้มเหลวและสิ่งใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยกำลังส่งผ่านมาอย่างโลกทาง lower worlds และไม่มีอะไรหยุดได้ There's a new energy moving through the omnipresent spirit or sound, whatever you want to call it. That's called the Hue expansion ray, and it helps people gain the wisdom they need to regain who they are without subconscious fear, so they can become conscious co-creators with the source and return to that source while you're still alive here. พลังงานหรือจิตสำนึกใหม่ส่งผ่านมากับแสงเรย์ในแสงฮิวนะคะส่งผ่านมายังทุกที่ทุกคนเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงทุกชีวิตและทุกโลก The Atma can do this while it's running bodies. This is what mastery is all about. แอดมาสามารถทำได้นะคะเพราะในความเป็นมาสเตอร์ของแอดมาแต่ละคนนะเราสามารถทำได้ขณะที่เรายังรันร่างกายนี้อยู่ทั้งโลก Each one of you are on your own unique individual co-creative path in the omnipresent power of the Hue to co-create with Source itself. แต่ละคนเองก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองในยูนิคของแต่ละคนในการสร้างสรรค์ในแบบเฉพาะตนกับพระผู้สร้าง Now that the 3 secondary implants are gone, the primary implant contains torture and death and that you were killed and put on earth some time ago. But when you look into it, you will do this under your own creative volition. When you're ready, the couples that are assigned to you now will work with you every night when you put that body to sleep. Here is what I recommend that you do. ตอนนี้นะคะตัว secondary implant เอาออกไปให้แล้วเหลือแต่ตัว primary implant ซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงที่แท้จริงของเราที่เราถูกฆ่าตายอย่างทรมานและมาเกิดบนโลกนี้โดยจำอะไรไม่ได้สิ่งที่สกอตแนะนำก็คือว่า being ต่างๆที่เขาประกบเราแต่ละคนเขาจะมาช่วยเราทุกคืนทุกคนจนกว่าเราจะพร้อม When you put the body to bed at night, send out the hue like you heard me do in the beginning. Your best ability can be silently inside, doesn't even have to be out loud. And do that for 5 or 10 minutes till you feel a glow in your chest, a kind of a serenity of being. And then call upon the names of some of the beings that you were introduced to. Could be Shantiel, Tonaltiel, Dantiam, Lamtiam, Perry, Scott. It can be Ramu, Mastropelam, Etan, Din, Lightsea, Satnam, any of these beings. And ask them to help you every night. And then go to sleep without giving it another thought. Don't worry about having experiences. Don't try to put effort into it. Just relax and go to sleep. ในทุกคืนนะคะสิ่งที่สกอตแนะนำก็คือทุกคืนก่อนที่เราจะหลับประมาณสัก5นาทีให้ส่งคิวเหมือนกับที่สกอตส่งให้เราฟังในช่วงต้นจนมีความรู้สึกว่ามันมีพลังหรือมีแสงออกมาอบอุ่นตรงหน้าอกของเรานะคะแล้วก็ขอให้บีอิงต่างๆที่ออกในเจอร์นี่นี้ไม่ว่าจะเป็นแพรรี่สกอตชอนทิวโทนทิวดอนเทียมแลมเทียมมาสเตอร์ออโทนาเลียนหรือว่าจะเป็นซัดนามหรือไลท์ซีนะคะขอให้พวกเขาเข้ามาช่วยแล้วเราก็หลับไปโดยที่ไม่ต้องคาดหวังไม่ต้องคิดว่าเราจะมีประสบการณ์อะไรไหมหรือยังไงเราปล่อยให้เป็นธรรมชาติแล้วเราก็หลับไปได้เลย It's up to you to do your little bit of effort to take this further. The doors are open. ตอนนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วนะคะว่าเราจะทำตรงนี้ของเราให้มีพัฒนาก้าวหน้าต่อไปหรือเปล่าตอนนี้ประตูเปิดรอให้พวกเราทุกคนแล้ว When the time comes, you will find yourself an experience sitting in a white chair with very trustworthy, very advanced beings who help you see into this terrorizing primary implant. And then it becomes nothing but a memory. And then it can't affect you. And then you're free from its influence. But you're going to find out right now you're capable of turning off the primary implant, which means fear of the present or future whenever you want. ตอนนี้นะเมื่อทุกคนนะคะได้ทำแบบนี้ไปเราจะเมื่อถึงเวลาที่เราพร้อมเราจะได้นั่งบนเก้าอี้สีขาวที่ใดที่หนึ่งโดยมีบีอิงต่างๆที่เราเชื่อถือได้ไว้ใจได้นะคะมาคอยช่วยเหลือเรานะคะเพื่อไปเผชิญหน้ากับตัวประสบการณ์ที่เราถูกฆ่าตายอย่างทรมานและให้มันกลายไปเป็นเพียงความทรงจำเท่านั้น
แต่ในวันนี้จากนี้ไปพวกเราจะมีความสามารถเมื่อเรามีความกลัวสิ่งต่างๆขึ้นมาเราสามารถที่จะควบคุมและไปทำอย่างอื่นได้ When something comes up in your daily life, of fear of the present or future, know that it is an artificial construct. There is no such thing as fear as a normal human emotion. It's artificial and implanted. It's not part of who you are. When you feel this, send the hue into it. Then look away and look at a butterfly or a waterfall or out the window at the sky, and you're going to find that it turns off. เมื่อไหร่ที่เรามีความกลัวเรื่องของอนาคตหรือในเรื่องของอดีตนะคะขอให้รู้ว่ามันเป็นโปรแกรมซึ่งตัวตนที่แท้จริงของเราไม่มีความกลัวใดๆอยู่เลยแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เรามีความกลัวนี้ขอให้หันไปมองผีเสื้อหรือน้ำตกหรือมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นท้องฟ้าอันสวยงามหรือไม่ก็ส่งฮีลไปนะคะเพื่อให้เราเปลี่ยนเรื่องไม่ไปโฟกัสกับความกลัว You all have volitional control over implants, even though you were made to fear and doubt that you had any confidence to do so. The fact that you came to this journey and had the courage to override such things is remarkable. Remind yourself of this fact that you have the ability to dominate all forms of negative nature, especially when negative subconscious things are removed that are in the way. ตอนนี้นะคะพวกเราแต่ละคนจะมีความสามารถในการควบคุมความกลัวหรือตัว primary implant ได้แล้วแม้บางครั้งเราจะเกิดความสงสัยว่าเราจะสามารถควบคุมความกลัวนั้นได้จริงหรือเปล่าขอให้เตือนตัวเองและบอกตัวเองว่าตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยเราเอาตัวเองมาเพื่อจะมา remove secondary implant แบบนี้ได้เราเองนั่นแหละคือเป็นคนที่เอาชนะความกลัวได้แล้ว One more thing. If I ask you how old you are, I do not mean your physical body on earth. You are an Atma. You were collectively together with the source behind all life, creating the lower worlds of time and space long before they were even built. So, how old are you? สิ่งหนึ่งที่สกอตอยากจะฝากถามทุกคนทิ้งเอาไว้นะคะว่าพวกเราอายุกันเท่าไหร่แล้วพูดถึงอายุเพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราคืออาตมาอยู่กับซอร์สตลอดเวลาที่ upper worlds ก่อนที่จะมีการสร้างสรรค์โลกที่ lower worlds ถามว่าเราอายุเท่าไหร่ There is much to remember, much to awaken. You are on the process to do this now, and it cannot be reversed. มีอีกหลายอย่างที่เราจะต้องจดจำได้และมีอีกหลายอย่างที่จะต้องปลุกให้ตื่นขึ้นมาขอให้พวกและกระบวนการนี้นะคะมันไม่สามารถเดินถอยหลังกลับได้ The main thing is that this is about you having your own awakening direct experience with recalling and remembering who you are and gaining the wisdom to know how to keep your freedom when you get it back and never lose it again. ขอให้เข้าใจว่าเราจะมีประสบการณ์ตรงในการเราควรจะต้องมีประสบการณ์ตรงในการจดจำตัวตนให้แท้จริงและเรามีฟรีวิวที่แท้จริงและขอให้เก็บมันเอาไว้นะคะอย่าให้ไปติดกับดักอะไรอีก All you have to do is send respect to the beings you met. They already respect you. That is what divine love is, respect. สิ่งที่เราจะทำได้นะคะแสดงความเคารพให้กับบีอิงทุกคนที่เขามาช่วยเราในวันนี้เพราะพวกเขาทุกคนเคารพพวกเราเสมออยู่แล้ว The greater God is not on earth, it's out in the universe and up in the other galaxies and higher dimensions, and we're meant to embrace all of it. พระเจ้าอันยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่บนโลกนี้นะคะแล้วก็ไม่ได้อยู่ในมิติต่างๆแต่อยู่เหนือดินอยู่เหนือดินแดนตรงของดินแดนในโลกทางกายภาพของโลกทาง lower world ขึ้นไปนะคะเราทุกคนก็คือควรจะขอบคุณและขอแสดงความรัก The man and woman standing beside us all, up near the ceiling, up above your body, vanish. They're back aboard their ships, and the bodies sitting in the lounge in the back are getting up to join 3 other couples on each of 12 ships. ตอนนี้คู่สามีภรรยาที่ยืนประกบเราที่เป็นร่างกายทางพลังงานที่ยืนประกบเราที่เพดานห้องนะคะตอนนี้พวกเขาหายไปพวกเขาที่อยู่นั่งหลังยานตอนนี้พวกเขาลุกขึ้นมาเพื่อไปร่วมกับอีก3 คู่ที่ยืนอยู่ที่แผงควบคุม Understand, such beings are so advanced they cannot be manipulated or controlled or coerced to do anything by anybody on earth. They do this of free will for your benefit. ขอให้เข้าใจนะคะบีอิงที่มาช่วยเรา remove ตัว secondary implant นี้
เขาเป็น being ที่วิวัฒน์กว่าชาวโลกมากๆดังนั้นไม่มีคนบนโลกจะไปบังคับควบคุมหรือสั่งการพวกเขาได้พวกเขาทำงานนี้ด้วยความสมัครใจและด้วยฟรีวิลของพวกเขา The omnipresent source power itself, the golden white light, the sound of thunder, that's just that in the physical universe, is here. You're connected into it. It begins to become a master teacher for you to return home. พลังงานของพระผู้สร้างงานยิ่งใหญ่ที่อยู่รอบๆตัวเรารวมถึงพลังงานเสียงที่เป็นเสียงฟ้าร้องคือพลังงานของพระผู้สร้างเราได้มีการเชื่อมต่อตรงกับพลังงานนี้แล้วและจะเสียงนี้จะนำพาเรากลับบ้าน It doesn't just support everything like on earth that's unconscious, doesn't know what they are. It begins to take a personal interest in your training. วันนี้นะคะพลังงานของพระเจ้าอันยิ่งใหญ่ที่อยู่รอบๆตัวพวกเราและพวกเราสร้างสรรค์โดยที่ไม่รู้เรื่องราวใดต่างๆจากนี้ไปพลังงานนี้จะเข้ามาฝึกสอนพวกเราแต่ละคนเอง After all, every one of you had the courage to be here. Your fellow men and women on earth and children are not yet there, but they'll get there. วันนี้นะคะพวกเราทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะคะมีความกล้าหาญมากๆที่พาตัวเองมาอยู่ซึ่งในอนาคตไม่ว่าหญิงหรือชายหรือเด็กต่างๆก็จะมาถึงจุดนี้กันเมื่อวันหนึ่งมาถึง Good enough. When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ That is a secondary implant removal journey, the direct นี่ experience. นี่คือ journey เป็นประสบการณ์ตรงในการ remove ตัว secondary implant ค่ะ May I suggest take a couple of days, go have a good meal somewhere. You'll get the ability to review this recording as many times as you want. When you do it, a couple of days, have a cup of tea, turn off your phones. สกอตแนะนำว่า2-3วันหลังจากนี้นะคะก็คือ treat ตัวเองให้ดีไปกินข้าวอะไรดีๆเลยนะคะแล้ว2-3วันจากนี้กลับมาฟังวิดีโอนี้ใหม่โดยที่ไม่มีสิ่งอะไรรบกวนนะคะ Then go on the journey. Send out the hue first. Get comfortable. Contact some of the names of the people you met on the journey. Then listen to it again. Take โดย notes. โดยการส่งฮิลนะคะแล้วก็เขาเรียกคอนเนคกับ being ที่ช่วยเราในครั้งนี้นะคะแล้วออก journey ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วพวกเราจะจดโน้ตไปก็ได้ Try to make notes about things you experience. Every night, send out the hue. Ask for some of these beings, whoever they might be, you feel comfortable with, to help you remember more every single night. Things will เรา happen. เราจะจดบันทึกสิ่งต่างๆที่เรามีประสบการณ์กันก็ได้นะคะแล้วตอนก่อนนอนเราก็ขอให้เชื่อมต่อกับ being ต่างๆเขาเข้ามาช่วยเราทุกคืนได้เลย This is about your experience, not mine. Although I went on it with you, it's about you getting connected to beings you once knew. Why not? You used to know them. มันก็จะเป็นประสบการณ์ตรงของพวกเราแต่ละคนเองนะคะซึ่งเราก็จะได้ไปเชื่อมต่อกับ being ต่างๆที่พวกเราเคยรู้จักและเป็นประสบการณ์ตรงของเราแต่ละคน It's funny how this came out in 4 books. The Saver's Agenda with techniques in the back. We are working on getting that book translated into Thai, and it's a bugger. It's a difficult challenge, but we're doing it. หนังสือทั้งหมดของสกอต4 เล่มนะคะซึ่งตอนนี้เรากำลังเอาหนังสือ The Series แปลเป็นภาษาไทยซึ่งบอกได้เลยยากมาก Yeah, it's very difficult to find a qualified translator to spend full time 5 days a week over many months to do the work because most of them are not experienced in book translations. They use common street language, with little things you say at the end of phrases when we talk, but that doesn't belong in a book. It's hard to find someone that understands this, and we have to do it so that the book in Thai mirrors the book in English. เราจะหานักแปลที่เป็นมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในการแปลหนังสือเราหายากเพราะว่าเวลาที่แปลเราจะใช้เราเรียกว่าเป็นภาษาพูดของเราไปเขียนลงไปในหนังสือซึ่งมันจะใช้ไม่ได้เนี่ยนะคะทีเนี้ยเราจะหานักแปลที่เขาสามารถทำงานเต็มเวลา5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยเป็นหลายเดือนติดต่อกันน่ะมันก็เลยใช้เวลานะยากอยู่ You all had the power with the hue to help fund this project and to help make it real. And this was you, all of you, that did this collectively.
และทุกคนเองก็เป็นเหมือนกับเป็นผู้ที่ช่วยนะคะที่ทำให้งานเนี้ยได้เกิดขึ้นนะคะในการช่วยเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ด้วย And all the funds that were donated will be spent to do this project. They're not for my ซึ่ง personal use. ซึ่งเราได้มีการก็เรียกว่าเงินทุนเงินบริจาคที่ได้มีการรวบรวมไปเนี่ยนะคะก็น่าจะมาจากหลายคนในที่นี้ด้วยก็เอาไปใช้ในการแปลหนังสือครั้งนี้ทั้งหมดไม่ได้เอาไปใช้ส่วนตัวนะคะ I think that's pretty cool. บอกว่ามันเยี่ยมมากเลย We will bring this recording to a close.